Aqyuif aqnyir yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf yawqpov navluf lof-aer jawrnan dzeur tiqnan ngae mir bae, ngaq nae yamawr jawr mae de arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ngaq tsawrmyanr nar daqyeq lar jawrdanr guf lar ma, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Tersar gaqlaq mir laf, tersar maqgaqlaq nar tiqpov naeq laf de arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Tersar nmr gaqlaq mir arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Oke arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq, yawqha navluf bae tiqpov dawqcawq bawr puq ma de, aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Sawr-aq keuv dzeur nar khawf tiv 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 laer teuq le nya mae de, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Dawqcawq puq ma laer khawf aer le nya mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, nymr aryamq lafkhoer arlawq, nymr aryamq lafkhoer tiq ghaq tir ghaq dawq aryamq lafkhoer arlawq, sawr-aq keuv dzeur nar khawf, sawr-aer lof-aer dawqcawq puq ma laer lawr, dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma laer bof le nya mae nar, maqngeur nar khawf yawqpov navluf lof-aer tiv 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 laer teuq le nya mae de arlawq, aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Cawqcawq taf-eu gharduq khawf ngeur nar, tiq ghaq tir ghaq arlawq dawq ngaeqcawq khawf ngeur arlawq, ngar taef-aer taqbi ngaeq naeqlaf lawr, ngar taef ngaeq nar khawf nymr-eu gawq lar nya de arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae nawqha nae ngaeq naeqlaf gar dawqluf ma de arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nawqha khawf ngaq ha nae ngaeqcawq naeqlaf lawr de, aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Ngaq taef-aer taqbi ngaeq naeqlaf de arlawq, ngar taef ngaeq nar nymr tiqcur saf nae pyeuf-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae nawqha khawf ngaq nae ngaeqcawq naeqlaf lawr, aqyuif aqnyir deuq. Oke arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq, yawqha navluf keuv dzeur nar khawf dawqcawq tiqpov puq ma smq pov puq dzeur ma de, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Arlawq, ngaq nae nar yawqpov navluf lof-aer ngaq nae nar sheuqghae pawrdmq lafkhoer bae arlawq, sheuqghae pawrdmq lafkhoer bae jawrgeuf ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ค่ำคืนนี้ก็เจอกับผมนะครับ ก็ปกติก็วันจันทร์ก็จะเป็นรายการของผมนะครับเนาะ เราจะเรียนรู้ในการ เราจะเรียนรู้ในเล่มเนาะ ในหนังสือการเป็นผู้นำเนาะ sheuqghae pawrdmq bae jawrgeuf arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ngaq nae nar yawqmir navluf jawrnan dzeur tiqnan ngae mir bae, sheuqghae pawrdmq arlawq, sheuqghae pawrdmq khoer ya jawrgeuf ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae nawqha arlawq, nawqha taqcaev byov naeqlaf de arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Oke arlawq, hawluf ma de jeq arlawq, hawluf ma de jeq. สวัสดีครับ arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, nawqha hawluf naeqlaf gar guiqlanq huiqma de. Nawqha maqhawluf nar, tser tiqjeq tiqjeq ghae nya de arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae nawqha khawf hawcaw naeqlaf lawr de arlawq, aqyuif aqnyir deuq de arlawq, byaerdzae naeqlaf de. Oke arlawq, สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ dawqcawq puq ma de, aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf-aer dawqcawq puq ma. Nymr aryamq lafkhoer nar aqjeq bisiq bigaq jeq jav, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqjeq bisiq bigaq jeq jav nga aernar, aqyuif aqnyir deuq arlawq, วันที่ 24 arlawq, วันที่ 24 ngae, uqcif paw lawr, 24 nar เป็น 24 nar jawrnan mae de arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Jawrnan ngae nan ฟื้นฟู jav nga, ฟื้นฟู nar khaq paw nar saflar kurnoeq-awq laer kur paq lawr. ฟื้นฟู aqgar jav nga aernar, คริสตจักร Freedom arlawq, aerba deuq narhaq bae jav, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ngar nawr dawrcoeni maqir keuv-a aerkhawf, สุสาน arlawq, สุสาน eu gardzer paw jav jeq lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. สุสาน eu gardzer paw, สุสาน aernar, สุสาน nar tsawrhaq duqpanq duq lawr, aerba deuq narhaq paw lawr nar maeqshi paw jav jeq lawr. Aerkhawf ngar nar yawmuiq maqir keuv haw siq arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf irma arlawq, ngar nar irma arlawq, aqjeq mirnae nga aernar, ngar nar aqyawf ha naeq-aer tov-aer tiqkawv lof-aer mr tafluf mirnae lawr, Miqyaer gar tae mr tafluf mirnae, ngar nawr khawf ya ir-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae nawqha khoercawq ma de arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqsur-aq, teugar jav arlawq. Aqsur-aq, yaer paq nga, aqsur-aq aqyuif aqnyir maqngeur nar khawf, zaq deuq jawr nar khawf, jawrnan ngae nan arlawq, jawrnan ngae nan nar bi ir-awq-a arlawq, bi ir-awq maqngeur nar khawf ghaq bif-awq-a ir haw laer lawr, saflar kurnoeq-awr aryamq ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. เป็นการฟื้นฟูสำหรับวัยรุ่น arlawq, zaqguq-eu gharduq mae arlawq. เพราะว่า zaqguq nar nymr sarkhaq nar, aqyawf ha nar khar mr mawf-eu mr maqngeur nar khawf, zaqguq nar nymr sarkhaq nar, naqgaq nyawq ler Miqyaer bae maqsar pov, mirtsaq-anr bae tafler-awr nae gaq-eu laer tov ghae nga arlawq. Gawr, nar teumirnae nymr nar teu aryamq lafkhoer nar yawduir muiq-a, zaqguq-eu gharduq tov-aer cawqcov taq arlawq, tov-aer pyar daq taq. Nar teumirnae aqdui ha-euq zaqguq, aqdui ha siqnya-eu tsawrhaq deuq bi ir law nar, yawmuiq tiqjeq-aq, aqdui ha-euq zaqdeuq lawr, aqyawf ha Miqyaer naeq-aer tiqtiv ya toeqciv nae tiqtiv yasiq lar-euq lawr, เป็นโอกาสที่ดีนะครับ arlawq. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a arlawq. Nar teu, arlawq, teu nar jawrnan ngae nan arlawq, jawrnan ngae nan naqliq 6 laf nae arlawq, naqliq 6 laf nar ลงทะเบียน arlawq, ลงทะเบียน tsawrmyanr lmr bof taef pyurbaq tiq baf maqjav le arlawq, pyur lmr maqjav aerkhawf, pyurbaq, pyurbaq jir lawr, pyur damqdaq lawr, pyur damqdaq laer khoer mae laf, ถวายทรัพย์ arlawq, ถวายทรัพย์ ya, มีการถวายทรัพย์นะครับ ค่ำคืนนี้เนาะ ค่ำคืนนี้จะมีการฟื้นฟูนะครับ arlawq, เผื่อที่คน aqkaq dawq teu nar maqsiq nya tsawrhaq jawr maqsiq arlawq. คืนนี้มีการฟื้นฟูเนาะ มีการฟื้นฟูที่คริสตจักร Freedom เนาะ คริสตจักร Freedom ที่แถวเดช 5 จริงๆ แล้วผมก็ไม่เคยไปโดยตรงเนาะ แต่ว่าผมพอรู้ว่าเขาบอกว่าอยู่แถวๆ สุสานเนาะ สุสานแถวเดช 5 อะไรอย่างงี้ ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ยากเนาะ Nar teumirnae kurcawq mawf mir-a de arlawq, aqsur-aq dawqpae jawr nar maqngeur nar khawf, aqdui ha zaqdeuq oeqpaq ma deuq jawr nar khawf แนะนำ แนะนำ arlawq, ghaq bif-awq arlawq, ไปฟื้นฟูกัน เราจะไปฟื้นฟูกัน เราจะไป พบเจอกันที่นั่นเนาะ เราจะพาเด็กๆ จากนักศึกษา แล้วก็เด็กนักเรียน ม.ปลาย ม.ต้น จากที่หอไปอยู่ประมาณ 50 คน arlawq. Teugar nae yaerdawq khawf nymr nae 50 ghaq aer ghaq ni arlawq, sheuq-ir arlawq, 50 ghaq jeq ni arlawq, ngaq ha taef lawr, ngaq ha taef teugar ir-eu 50 ghaq jeq ni ir-eu de arlawq. Nar teumirnae ghawqmya ghaq ir mae lawr, teugar lafkhoer bae zaqguq deuq aqyawf ha ghawq narhaq laer mae, gar ha armyan la armyan la laer. Nar teumirnae yawduir byawq lar paq ghae-a de arlawq, nyirdawq lawr เป็นอะไรที่น่าสนุกสำหรับวัยรุ่นนะครับ arlawq, เป็นการฟื้นฟูสำหรับวัยรุ่น เพราะว่า aqjeq mirnae bi ir mawf nga aernar, taqmeuq arlawq, เคยมีประวัติศาสตร์การฟื้นฟูใหญ่ arlawq. Taqmeuq bae saflar kurnoeq yawbui mr ngae baqnar jav haw nga arlawq, aqgeu gar jav haw nga aernar, บ้านฟาร์ม arlawq, เกิดการฟื้นฟูครั้งใหญ่ในเชียงราย ในภาคเหนือ laer aertaq nga arlawq, mr ngae nar ประวัติศาสตร์ bae lawr, ภาคเหนือ bae jav haw-a laer aer nga nar, ภาคเหนือ bae saflar kurnoeq khoer yawbui buima pyeuflar haw-a aer geu arlawq. Aqgar jav nga aernar, บ้านฟาร์ม paw jav haw nga nar, teumirnae aqdui ha taqmeuq bae ฟื้นฟูใหญ่ arlawq, saflar kurnoeq yawbui buima tiqpov pyeuflar haw nga nar, teumirnae saqlaq aqyawf-euq khavbae aqyawf-euq nuima nar pawqhar bi pyeuflar mawf nga siq. อยากให้เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง สำหรับวัยรุ่น อยากให้เกิดการฟื้นฟูขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนาะ Nar teumirnae teugar teu bae bi ir mawf mir-a lawq, yawduir muiq-eu gar tiqgar mir-aer, teumirnae nawq ha bae khawf gar bi-eu mir-a de lawr, nawq ha khawf ir naeqlaf naeq lawr nyirdawq arlawq. สวัสดีครับ พี่นนท์ พี่นนท์นะครับ พี่นนท์ พี่นนท์ สวัสดีครับอาจารย์และพี่น้องทุกๆ ท่านครับ Jeq arlawq, yawqha navluf dawqcawq puq ma jeq arlawq, พี่นนท์ arlawq, พี่นนท์ nar arlawq, aqcawq meuq nae gar mr jawr arlawq, gar mr jawr aerkhawf, aqyawf nar yaerdawq khawf nymr nae tov รายการ dzanr laf gar ngaq ha tov ghaq biflar gar tov ngaq ha nae shawqshawq taf naeq lar arlawq, arnae nae เป็นภาพที่น่ารักมาก arlawq. Aqyawf nar โสด la de arlawq, ardov นนท์ โสด ngeur mae laf ardov นนท์. Ok arlawq, nyirdeuq arlawq, nar teumirnae parkur shawq ma de arlawq, saflar kurnoeq yawbui jav de arlawq, วันที่ 24 jawrnan ngir nar ngae nae naqli kof lar nae yaef lar keuvni arlawq, nyirdeuq de arlawq. Miqyaer lafkhoer, Miqyaer lafkhoer nae dawqcawq puq ma de, nyir-awr de, dawqcawq puq ma, yawr dawqcawq puq ma, สวัสดีครับ arlawq, สวัสดีครับ. Miqyaer lafkhoer dawqcawq puq ma de arlawq. Yawqha navluf ghawqmya ghaq oekeuv nga de arlawq, yawqha navluf tiqpov dawqcawq par puq ma de. Oekeuv janr nar khawf, aqgeu jeq khawf toeq davlef-awr maqngeur nar khawf bof davlef nya mae, maqngeur nar khawf guiqlanq sharcaw jeq arlawq, aqyaer huiqdzaeq jeq-a guiqlanq sharcaw jeq, guiqlanq sharcaw jeq khoer maqbi shafdawr mawf nya arlawq, bi khoer bi bofdav mawf nya. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw gharduq khawf ngeur ma arlawq, nyirdeuq arlawq. วันนี้วันหยุด ทำงานแค่ 8 ชั่วโมง เลยสแตนด์บาย รอรับคำหนุนใจจากอาจารย์นะครับ jeq arlawq. Ok arlawq, kharnaw ardov นนท์ ghaq za lar nar khawf ardov นนท์ khawf ghaq bif lef nya mae de arlawq, aqsur ghaq ya nar khawf bofdav lef nya mae de, kaeq tirghaq ghaq bif arlawq, ngar taef ghaq bif maqngeur arlawq, ngar taef, ngar khawf siqnya jir nae ghaq bif lar maqngeur aerkhawf, aqdui ha khaqzaq arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer lawr, huiqlar mawrlar ni gharduq arlawq, ngar khawf yajawr lanq mirnae nar aqdui ha khawf irkanr paw jawr nae tiqkawv lof-aer jawr lanq gharduq arlawq nar tov-aer, aryamq taqdov taq nae tov-aer tiqkawv lof-aer jawrgeuf gharduq tov-aer taqtaq ma arlawq, nyirdeuq arlawq. Ok, aqmeq Miqyaer bosav de arlawq, aqmeq ครับ aqmeq ครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ อยากร่วม อยากร่วมมากๆ เลย jeq arlawq, พี่นนท์ arlawq, ardov นนท์ arlawq, พี่นนท์บอกว่าอยากร่วมในการฟื้นฟูมากๆ แต่ว่าเรามีออนไลน์แล้ว เรามีการไลฟ์สดอยู่นะครับ เรามีไลฟ์สดผ่านทางออนไลน์เนาะ ไลฟ์สด ya mae de arlawq, วันที่ 24 khoer saflar kurnoeq yawbui khoer maqir nya nar, ไลฟ์สด pawnae javluf mae nar teumirnae, aqdir mar nar bi oe mawf nya aerkhawf aqdir mar maqoe nya nar ไลฟ์สด pawnae haw-a arlawq, aqjox-aer jox-aer jeq nga laer lawr, nar teumirnae bi oe mawf mir-a de arlawq, nyirdeuq arlawq, tiq arlawq, dawqcawq puq ma de, saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf mae dawqcawq puq ma, มีขายของให้ด้วย อ๋อ ไม่ใช่ขายของ ไม่ใช่ว่าขายของครับ ขายพี่ arlawq, พี่คนที่ดีที่สุด arlawq, siqnya mirnae lawr. โอเค โอเค ไม่ได้ขายของ ไม่ได้ขายอะไรนะพี่ Aqmyan khawf พี่นนท์ teughaq nar ngaq Facebook daef shawq shawq taq mirnae, aqmyan khawf โสด laer lawqmur jir dzaq mirnae dovlar mirnae lawr. โอเค arlawq สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ yawqghaq navluf mae dawqcawq puq ma. Tiq nar khawf bofdav lef nga de lawr, สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา มี เข้ามา เขาเรียกว่าอะไร เข้ามาสร้างสีสันให้กันนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ พระเจ้าอวยพรครับ ไม่ต้องเรียกอาจารย์ก็ได้นะครับ arlawq saqlaq laer khawf aqcuiv maqsar nya arlawq, saqlaq laer kur naeqlaf nar. โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ Yawqha navluf dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma. โอเค Miqyaer sheuqghae luf-ur, aqmeq. ขอพระเจ้าทรงนำนะครับ ขอพระเจ้าทรงนำเช่นกันนะครับ ขอพระเจ้าทรงนำ ทุกคนที่อยู่ทางบ้าน yawqha navluf irkanr bawjawr tsawrhaq bae deuq khawf Miqyaer bosav de, Miqyaer sheuqghae luf de arlawq. ไปแข่งบอล แต่จะพยายามกลับมาให้ทันนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ จะรอดูว่าพี่ติดตามไหมนะ จะรอดูว่าพี่ติดตามได้ดูการฟื้นฟูไหมนะครับ arlawq พี่นนท์นะครับ Tiqtiq laer bof laf nga, yawqha navluf bae dawqcawq pawr puq ma de, tiqpov dawqcawq puq ma siq. Ok arlawq, aqnyir deuq arlawq, aqsur ba danqbae aer-eu, guiqlanq sharshawr jeq nya nar khawf bofdav lef nya mae de arlawq. คนที่มีคำอธิษฐานเผื่อนะครับ อยากให้เขียนขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ต้องอายเนาะ เราจะเป็นการเรียนรู้ arlawq เราเป็นการเรียนรู้ แบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปันปัญหา แล้วก็เราจะช่วยเหลือกันเนาะ Aqdui ha khaqbae khawf-eu jeq tiq ghaq tirghaq aerdov arlawq, baq nuima maqsar jeq tiq ghaq tirghaq aerdov laer tiq ghaq tirghaq cawba jeq pyeuf mae arlawq. Nyir deuq arlawq, tov-aer tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-eu aryamq arlawq, สร้างความสัมพันธ์ทางออนไลน์เนาะ arlawq. Teumirnae maqtaq safdawr de arlawq, nyir deuq arlawq. Ok, tiqtiq arlawq, 1111 arlawq. Ok, keuv dzeur ma de, keuv dzeur ma de arlawq. Ok, สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ Ok, nyir deuq arlawq, aqdui ha ngaq nae nar aqsur aer lof-aer arlawq, sheuqghae pardmq arlawq, เราเรียนรู้กันในหนังสือของการเป็นผู้นำ arlawq, aqkaq sanqbof nae bofdov le-eu arlawq, saqlor arjeq nae bofdov le-eu pardmq khoerdmq nae aqdui ha yajawr-gaq de arlawq. Ngaq nae nar arlawq, yawqmir lof jawrnan dzeur tiqnan ngae mir lawq, aqjeq mirnae nga aernar, sheuqghae pardmq khoer-aq yawmuiq-a de arlawq, nyir deuq arlawq. การเป็นผู้นำเนาะ การเป็นผู้นำเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผู้นำธรรมดาเนาะ เป็นผู้นำในพระคริสต์ arlawq. Yeqsur Kali-euq arlawq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer sheuqghae ghaq pyeuflar nyani arlawq. Sheuqghae aer khoer-aq Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq khawf sheuqghae tiqjeq. Aerkhawf Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq sheuqghae-eu tov tiqjeq arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer lafkhoer sheuqghae-eu tsawrhaq aqjox pyeuf lar, Miqyaer aqjox sharnoeq lar laer aqdui ha tiqkawv lof-aer jawrgeuf lar aryamq pyeuf mae de, nyir deuq arlawq. Teumirnae tiqgar ter bymr nae laf siq arlawq, nyir deuq de. โอเคนะครับ อีกไม่นานจะให้แม่เข้ามาชมด้วย ซื้อโทรศัพท์ให้แม่แล้วครับ โอเค ขอบคุณพระเจ้านะครับ เราขอบคุณพระเจ้า สนับสนุนเต็มที่มากๆเลยนะครับ พี่นนท์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เอาแบบติดตามเราเนาะ ขอบคุณมากๆ guiqlanq huiqma de arlawq, guiqlanq huiqma. ช่วงนี้ต้องพักผ่อนเนาะ ช่วงนี้ต้องฝึกเล่น อ๋อ ช่วงนี้ต้องฝึกเล่น โอเค ไหนๆพี่ก็ชอบฟุตบอลแล้วเนาะ พี่ก็ทำเต็มที่แล้วละกันเนาะ ผมนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ หมายถึงว่าผมไม่ค่อยชอบฟุตบอล Bawdir deuq nae maqbae nya arlawq nga nar. โอเค arlawq, nyir deuq arlawq, yawqha navluf khawf dawqcawq pawr puq lef nya mae de arlawq. สามารถเขียนข้อความขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ arlawq. ไม่ได้จำกัดเนาะ teunav ni bofdav laf nar ghaq mae arlawq, tov maqnga de arlawq. Arnav ni bofdav mawf nya laer bofdav lef ghaq de, nyir deuq de arlawq. Ok, arlawq, nymr aryamq lafkhoer aqdui ha dawqshar tiqbymr arlawq, aqdui ha ghaq yurgeuf lar nae, aqdui ha ghaq yurgeuf duq arlawq, pardmq bae aqdui ha hawlar ma arlawq. เราจะมาฟังเพลงเนาะ เราจะมาฟังเพลงเพลงหนึ่ง แล้วก็รับคำหนุนใจเนาะ แล้วก็เราก็จะเข้าไปสู่บทเรียนของเราเนาะ เพราะว่าเรานั้นทุกอาทิตย์เรามีบทเรียนของเราอยู่แล้ว Yawqjawq navluf aqdui ha jawrjeq jawrgawv javluf arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha-eu aqpyar khoer arlawq, aqdui ha-eu aqpyar pardmq khoer hmq bae jawr-ir nya di gharduq aqdui ha maeqhu paw bae ircaf ma de arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha dawqshar tiqbymr nar haqlar nae ghaq yurgeuf lar ma de. Sarjax zif-eu Miqyaer, ngaq-euq Aqda nawr, maqpov maqpar larni zifdan ghae mae. Nawq ghawqshaq gar jeq maqpov maqpar lar. Mqmaq maqbyav yarzir keuvni zif mae. Sarjax zif-eu Miqyaer, sarjax zif-eu Miqyaer, yawshawr navluf guiqlanq yawshuif biflar mae. Mawf-eu yamawr muiq-eu jeq Miqyaer biflar mae. Miqyaer sarjax zif-awr ghoe mr-eu mae. Tsanr gar jawr jaceuq, Miqyaer sarjax zif-awr ghawqshaq gaq mae. Sarjax zif-eu Miqyaer, sarjax zif-eu Miqyaer, yawshawr navluf guiqlanq yawshuif biflar mae. Mawr-eu yamawr muiq jeq Miqyaer biflar mae. Miqyaer sarjax zif-awr ghoe-eu mae. Miqyaer iqbax pyaeqnaeq nuima nuisar bif, yawjawr navluf dawqpae jawr sheuqghae. Iqnan nishawr ghaq byawr cawba naeqlar-eu mae. Miqyaer biflar guiqlanq maqgui ciqcoeq-a. Sarjax zif-eu Miqyaer, sarjax zif-eu Miqyaer, yawshawr navluf guiqlanq yawshuif biflar mae. Mawr-eu yamawr muiq jeq Miqyaer biflar mae. Miqyaer sarjax zif-awr, Miqyaer sarjax zif-awr, Miqyaer sarjax zif-awr ghoe-eu mae. Aqmeq. Arlawq, aqdui ha nae narhaq dawqcar dawq bymr arnavni muiq dawqcar maqsiq nga arlawq, nyiq deuq arlawq, Miqyaer sarjax zif-eu Miqyaer mae arlawq. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อและก็ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่พูดคำไหนแล้วคำนั้น arlawq, Miqyaer nar aqjox-aer ngaeqtaq lawr khoerjeq arlawq, yapyeuf lar arlawq, yabyan lar arlawq, nyiq deuq arlawq, nar teumirnae aqdui ha Miqyaer sarjax zif-eu Miqyaer mirnae aqdui ha ghawqmya pov arlawq, aqdui ha yawqhar yawqha arlawq, yawqhar yawqha sarjax maqzif baqda mirnae Miqyaer nae sarjax puiq arlawq, Miqyaer sarjax puiq, Miqyaer mrlaeq nar, Miqyaer ngaq byaerdzae nga ler laer ghawqmya pov tov naeq lar nga arlawq. Aerkhawf aqdirmar aer lef nar yawqhar yawqha mae arlawq, Miqyaer byaerdzae-eu arlawq, Miqyaer nar aqdui ha mae maqbyaerdzae arlawq, nyiq deuq arlawq, soeq dawqcar dawq bymr nar, ardov lawqjov arlawq, ardov lawqjov nae shar nga dawqcar dawq bymr nar arlawq, yawf nar ngaq bae khoerngae ngar nar Jarlif jawrlar bae bae ngae arlawq, nyiq deuq arlawq, ngar nar Miqyaer maqsiq nya mirnae arlawq, nyiq deuq arlawq, ngar Miqyaer maqsiq nya mirnae aqyawf nar ngaq bae sheuqghanr smqbymr naeqlaf ghaq nga arlawq, nyiq deuq arlawq, ngar nar ghaq baqbaq coer nya arlawq, nyiq deuq arlawq, aqkhaq sanqbof khawf teunar maqgui nya, aqkhaq dawq khawf maqngaeq mar nya arlawq nar, yawqhar yawqha khawf gui deuv deuv laer khoerghaq aqcawq nae khawf, aqcawq nae aqyawf-aer baq nga aqcawq bae khawmawr ngae tiqjawr ghaq baqbaq lawr toer ghae lawr nga nar, tiqhaeq nar ghaq baq, tiqhaeq nar ghaq baq laer nar, aqyawf nar ngaq bae arlawq armyav pov ghaq baq khawf aqyawf nga nar yawpov navluf ghaq bifnaeq laf nar teumirnae khoer lawq danqbae ngae teunav ni saqsaq-eu ghae-eu khawf aqyawf ni, aqyawf arnavni or naeqlaf maqsiq lawr nar ngaq bae sheuqghanr smqbymr naeqlaf-eu tiq ghaq mae arlawq, ngaq bae nymr teutiv yajawr lar teu nar aqyawf baqdanae khawf ngeur mae arlawq, nyiq deuq arlawq, nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf khawf sheuqghanr smqbymr ghaq tiq ghaq yajawr de arlawq, nyiq deuq arlawq, เราทุกคนต้องมีคนที่ คนนำเราเนาะ เราต้องมีผู้นำของเรา เพื่อที่เรานั้นจะมีการพัฒนาขึ้น arlawq, aqdui ha muiqdav larni gharduq, aqdui ha huiqdav larni gharduq, aqdui ha-anr bae sheuqghanr smqbymr ghaq yajawr-a. Aerkhawf aqdirmar aer lef nar, toer jav dzae nyiq deuq arlawq, ngar yagui khawmawr haw-aer lawq, sheuqghanr smqbymr ghaq yajawr nar cawq yajawr arlawq, nar aqdui ha sheuqghanr ghaq yajawr arlawq, คือต้องมีอยู่สามอย่างเนาะ จริงๆ เนาะ คนนำ ผู้นำเนาะ แล้วก็เพื่อนเนาะ แล้วก็คนที่เรานำ arlawq, smr ghaq yajawr arlawq, nyiq deuq arlawq, aqdirmar aer lef nar, nar teumirnae nyiq deuq arlawq, aqdui ha khawf sheuqghanr ghaq arlawq, sheuqghanr smqbymr ghaq teu jawr nar khawf yawmuiq mae arlawq, aqjeq mirnae nga aernar aqyawf ha Miqyaer-anr bae sarjax zif-eu lafkhoer aqyawf ha nar aqdui ha-anr bae maeqnaeq laf-eu mirnae, aqdui ha-anr bae sheuqghanr smqbymr naeqlaf mirnae arlawq, teu nar yawmuiq mae de arlawq, nyiq deuq arlawq. โอเคเนาะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ arlawq, yawqha navluf bae dawqcawq pawr puq ma de. Iqnan nar maqmyaq nar taq-iq dawq khawf ngaeqlar nya arlawq, nyiq deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, tiqpov nav nar, zaqguq arlawq, zaqguq deuq nar, kaqdawq teu nar maqghov sawq nya nga lawr. Ngar khawf ngeur ma lawr, ngar khawf teu nar maqngaeq nya aqkaq baw lawr. Nar teumirnae aqkaq taq nae teu ngaeq keuq ngaeq keuq ngaeq iq maqde arlawq. Arcuiv ngaeq, arcuiv ngaeq taq teu lawr, parpar ngaeq maqde arlawq nyir deuq arlawq. Aqyawf nyir yawqha navluf mae tiqpov dawqcawq par puq maqsiq de arlawq nyir deuq arlawq. Yawqha navluf oekeuv dzeur nar khawf, guiqlanq sharcaw jeq arlawq, guiqlanq sharcaw jeq khoer bibof laf mawf mir-a de. Aqjeq gharduq nga aernar, aqdui ha tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taf nae guiqlanq sharcaw jeq khawf pyeuf ma tiqghaq tirghaq cawqcawq taf. Nar Miqyaer lafkhoer cawqcawq taf khawf ngeur mirnae arlawq nyir deuq arlawq, เป็นอะไรที่สำคัญเนาะ. Aryaer huiq tiqjeq mae de arlawq, teu hmq guiqlanq sharcaw deuq khawf nga, ngaq ha gharduq nar guiqlanq aryaer huiq tiqjeq mir-a. Aqjeq mirnae nga aernar, aqsur aer lof-aer aqdui ha khawf teu tirghaq cawqcawq taf nar Miqyaer-anr bae ghoe lafkhoer arlawq, Miqyaer ghoe lafkhoer guiqlanq shar mirnae, Miqyaer lafkhoer cawqcawq taf jeq pyeuf arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae yawqha navluf bae guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf maqsaq dawr ni bofdav lef nya mae de arlawq. ทุกคน ใครไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ ที่มีคำอธิษฐานเผื่อ เราไม่อยากให้อายนะครับ เราก็อยากจะให้เขียนขึ้นมา เพื่อที่เราจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ของเรา แล้วก็เป็นการที่เรานั้นจะพึ่งพากำลังของพระเจ้าเนาะ เราจะร่วมกันอธิษฐานเผื่อเนาะ เป็นอะไรที่จริงๆ แล้วเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เนาะ Nar teumirnae maqsaq dawr ni arlawq nyir deuq arlawq. โอเค ขอทบทวนอีกครั้งเนาะ Ngar tiqpov par bisiq bigaq mawf nya siq arlawq, tiqpov par jarjir bijir khof mawf nya arlawq nyir deuq arlawq. วันที่ 24 arlawq nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae teu hmq ngaeqpov nga aernar, teu hmq nar, ngaq gharduq nar aryaer yawr-eu duirhuiq nya arlawq nyir deuq arlawq, เป็นอะไรที่สำคัญเนาะ. Aqjeq mirnae nga aernar, zaqguq deuq arlawq, zaqguq deuq-eu gharduq teu arpyar daqtaq arlawq nyir deuq arlawq. โดยเฉพาะ nar aqyawf saqlaq teughaq-euq nuima lawr, aqyawf nar zaqguq-eu bae, zaqguq deuq arlawq, Miqyaer lafkhoer bi turlar mawf lawr, Miqyaer lafkhoer tov-aer bi turlar nae, Miqyaer-euq gar deuq bi mrlar mawf-eu aqyawf nuima yawkhav anr-a arlawq nyir deuq arlawq. Nar aqyawf nar zaqguq bae yawkhav sheuqghae-eu mawf-eu nuima anr-a. Nar teumirnae aqdui ha zaqguq deuq arlawq, aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq zaqguq deuq jawr nar khawf, aqyawf har bae ghaq bifnaeq arlawq nyir deuq arlawq, Miqyaer gar ir-awr Miqyaer gar bae tiqjeq dzaq maqngar tiqjeq dzaq khar mrnya khoer taev-anr ur ir-awq laer lawr nyir deuq arlawq. Ngar khawf mrnya mrnya-aer yawqha naeq-aer mr ir maqngeur lawr nyir deuq arlawq. Aerkhawf ngar mrnya tiv ngar khawf mr mir ghae ma lawr nyir deuq arlawq, mrnya bafcaw nya nar khawf bafcaw, aqgeu jeq janrnya nga laer khoer jeq ya janr nga nae nyir deuq arlawq, yapyawr ya nya nar khawf yapyawr ya-aer ma arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae ngar khoerjeq maqjanr nya, teujeq maqjanr nya laer tov-aer aryamq smq smq-aer tov noeqnoeq jawr maqpar ngeur mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha khawf mrnya khoer ya mr mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha maqmr nar sawr-eu mr-eu arlawq, khoer mr mae khoer mr mae laer tiq tirghaq daeqlaef daeqlaef tiqghaq tiqghaq tiq tiq tiq-aer maqpar ya mr keuvlar nga nyir deuq arlawq. Nar teumirnae nymr aqdui ha zaqguq nymr aryamq arlawq, nymr aryamq ngae mr maqngeur nar ni sawr paeq ba tsawrmawq mawf-aer ngae mr ma laer noeq nar arlawq, mrnya mae arlawq, tiqtiv nae mrnya mae. Aerkhawf maqdur ler nga lawr, guiqlanq pyeuf-eu maqdur ler nga lawr. Zaqguq ngae guiqlanq pyeuf-eu hawr-eu, tsawrkhav ngae guiqlanq pyeuf-eu hawr-eu, zaq ngae guiqlanq pyeuf-eu, aqyawf guiqlanq jav mae de. Aerkhawf maqdur ler nga lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae zaqguq pyeuf-eu aqyawf paw aqyawf jeq aqyawf yamq aqyawf lawr guiqlanq jav mae lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae kurcawq maqde arlawq, ขอเชิญชวนวัยรุ่นทุกคนนะครับ arlawq, ขอเชิญชวนวัยรุ่นทุกคนที่เรานั้นจะร่วมกันไปรับใช้พระเจ้าเนาะ ที่เราจะร่วมกันรับใช้ รับใช้เท่าที่เรารับใช้ได้ เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครว่าเขาเก่งกว่าเรา เราไม่เก่งนั้น เราไม่เก่งนี้ แต่ว่าเราจะรับใช้เท่าที่เรามีเนาะ เรากวาดพื้นได้ เราก็กวาดพื้น เรายกของได้ เราก็ยกของ เราขอแค่ทำให้กับพระเจ้าเนาะ แล้วถ้าเรามัวแต่รอกันเนาะ ว่าคนนั้นทำ คนนี้ทำ คนนั้นเก่งกว่า เราก็คงไม่ได้ทำอะไรกันพอดีนะ Nar teumirnae aqdui ha mrnya-eu khoer hmq aqdui ha tiqkawv lof mr ma arlawq. มันก็ยังจะมีความผิดพลาด มันก็มีความบาป หรือว่า aqdui ha maqghaqler jeq lawr jav mae. Aerkhawf aqdui ha khoer hmq nae maqbi ghaq lar lawr nyir deuq arlawq. Aqdui ha Yeqsur Kali-euq paqghoe lafkhoer aqdui ha guirdeuv khawfdeuv if-awr nae Miqyaer garkawv mr bif nar tiqnan ghaqler mae laer tov-aer jan ma lawr nyir deuq arlawq. Ker nar, nymr yamq lafkhoer arlawq nyir deuq arlawq, aqdui ha bisiq bigaq-eu khawf jir dzeur-euq mirnae aqdui ha dawqjeq jawrkawv bae anrler ma arlawq. เราเข้าสู่บทเรียนของเราเนาะ aqdui ha dawqjeq jawrkawv bae aqdui ha aqdui ceuv khawf ler ma nyir deuq arlawq. Mirnan dzaw arlawq nyir deuq arlawq. Mirnan dzaw nar aqdui ha nar deuvma 4 lafkhoer jawrluf arlawq. เราอยู่กันที่บทที่ 7 เนาะ aqdui ha deuvma 4 lafkhoer bae jawrluf-a siq arlawq. Sheuqghae pardmq lafkhoer bae deuvma 4 nar geujeq garkawv nga aernar arlawq, aqdui ha khawf lar ma. Deuvma 4 geujeq garkawv nga aernar, sheuqghae-eu tsawrhaq zif nga laq laer tser mr-eu arlawq. เป็นการ เขาเรียกว่าอะไร ทดสอบ arlawq nyir deuq arlawq, tser mr-eu jeq, tser mr-eu jeq teugar Jarlif ardeuv arlawq, Jarlif ardeuv yasiq sanqbof jeq aertaq ngaq aernar, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr pyaev tser-awr tser mr khawf, ngaq-euq nuima-anr povduq-awq arlawq nyir deuq arlawq. Teunar sanqpaq Daqbir nae ngaeq-eu dawq nga arlawq nyir deuq arlawq. Yawf-euq nuima-anr bae povduq-awq, yawf-euq nuima-anr bae tser mr khawf arlawq nyir deuq arlawq. Nawr lawnmr-aq, ngar lawnmr-aq arlawq nyir deuq arlawq. Aergeuf nar aqdui ha lawnmr-aq tov-aer peuq ma laf. Miqyaer nawr ngaq-euq nuima pawsher duq-awq, ngaq nuima bae haw duq-awq laer aqdui ha lawnmr deuq aer peuq mya laf nyi deuq arlawq. บางครั้ง ghawqmya pov nar aqdui ha khawf gurlar nya lar nyi deuq arlawq. Or, ngaq nuima teujeq jav siq laer Miqyaer-eu teu tmq maqbi hawmawr mawf nya laer laer tawrjav maqdov maqdzae lawq. Ngar khawf ghawqmya pov tov ghae lar nya arlawq. Ngar khawf teu hmq jav nya siq Miqyaer-eu laer aerkhawf, aerkhawf arlawq nyi deuq arlawq. Aqdui ha doer guvguv jawrluf nar aqdui ha maqbi povsher maqbi povduq maqbi povmawr nar, aqdui ha khoerkhmq yuryaf taq nga arlawq nyi deuq arlawq. Khoerkhmq maqya lavsav nga. Khoerkhmq taef yuryaf yuryaf-aer arlawq. Khoerkhmq tiqnan dovlar arlawq nyi deuq arlawq. Aqdui ha maqlavsav nymr nae maqlavsav yawqghaq khawr-aer maqlavmuiq dav dar. Tiqnan dovlar ngae tiqjawr arlawq nyi deuq arlawq. Maqsiq lawr. Par lavsav-eu saq maqsiq lawr nyi deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawkawr kawr ma-aer mawr nar yawkawr ma-aer bi lavsav, yawkawr kawr ma-aer yurdov lef nar muiqdzaeq mae arlawq nyi deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf davlef ma arlawq nyi deuq arlawq. Mirnan jawr arlawq nyi deuq arlawq. Aqdui ha nar smr lafkhoer bae dzawgeuf arlawq nyi deuq arlawq. Smr lafkhoer bae teugar lafkhoer bae dzawgeuf. Teugar nar miqmyaq nar laftav paw lawr arcuiv par ทบทวน ma lawr nyi deuq arlawq. Aqgeujeq aerkeuv nga nar miqmyaq nar tser mr-eu jeq arlawq nyi deuq arlawq. ข้อสอบ loeqdov laer geuf nga lawr. การทดสอบ การเปรียบเหมือนกับข้อสอบนั่นแหละ arlawq nyi deuq arlawq. ข้อสอบ arlawq tser mr-eu jeq arlawq nyi deuq arlawq. Tser mr jeq aqdui ha sanqbof dzaw ngae sanqbof dzaw tsawrhaq deuq siqnya mae arlawq. Aqdui ha zaqdeuq maqngeur nar, aqdui ha oeqpaq oeqma deuq nar miqmyaq nar yawqha aer mae lawr. Smr siq siq maqngeur nar khawf tser siq siq teu ngae khaq bae aqyawf ha nar สอบ jav-ir laer lawqmur aer mae lawr nyi deuq arlawq. สอบ lawqmur jav-ir ngaq ha tser mr jeq jav-ir laer tov mae lawqmur aer mae lawr. Teu jeq gharduq nga nar aqyawf ha nar teumya khof arlawq teumya siq lafkhoer dzaw lef khoer ghovshaw nga laq laer lawr. Aqyawf ha tiqtiv davler-eu teu davler nya nga laq laer lawr. Aqyawf ha ghovshaw maqghovshaw nar maqpaq nar maqdavler nya nga nae aqjeq gharduq nga nar aqyawf ha yawjawr par-eu ghovshaw ni gharduq สอบ paq ni gharduq arlawq. Aqdui ha daefzir khawf arlawq tser mr jeq keuvlar ngae tiqjawr-aq ข้อสอบ teu le dur nga nyi deuq arlawq. Aqdui ha tser mr jeq khoer, tser mr jeq khoer hmq ghaqler nar tser mr khoer hmq bae paq nar, aqdui ha-euq guiqlanq saflar paw maqaer, aqdui ha daefzir paw maqaer tiqtiv huiqdav lar nga. Tiqtiv saer tiqtiv arlawq. เราก็จะขึ้นอีกระดับหนึ่ง arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khoer tser mr-anr yamq khoer maqkeuv lar minav-aer, aqdui ha-eu saflar aqdui ha-euq nuima khoer aqdui ha-eu nuinoeq maqaer arlawq yalaeq hmq taq nga arlawq. เราต้องเตรียมข้อสอบ arlawq ก่อนที่เราจะสอบ maq สอบ minav-aer maq tser mr minav-aer sanqbof dzaw yaq deuq khawf aqyawf ha nar sanqbof yawgui nga. Yalaeq hmq taq nga. Ya ต้องเตรียม arlawq yawqha สอบ ni gharduq สอบ paq ni gharduq tser mr-eu nyani tser mr khoer tser mr ngae maqga ka ni gharduq arlawq yawqha nar sanqbof yagui dzeurlaf-eu jeq mr-euq khoer hmq yanoeq khof nar maqjanr nya khoer hmq yajanr dzaw arlawq nyi deuq aqdui ha daefzir khawf ngae mae. Tser mr-eu jeq khoer maqkeuv lar minav-aer aqdui ha-euq nuinoeq maqaer nuima maqaer saflar maqaer aqdui ha nuima yawkhav yalaeq hmq taq arlawq. Khoerjeq heujeq keuvlar ngae tiqjawr nuima jov taq le jov-aer janr nae ghaqler nya nga laer aqdui ha khawf daefzir aqdui ha daefzir khawf yalaeq hmq taq ya arlawq nyi deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqha navluf arlawq tser mr jeq khoer paq ni gharduq aqdui ha daefzir yalaeq hmq mae de arlawq nyi deuq arlawq. Arlawq teu ngaq kawv khawf guiqdzeur maeq-aer khawf tiqpov par gui pov ma. Tif nar geujeq nga aernar yawqghaq navluf artiv gor ler-euq laer ghae ngae yabi tser mr-eu mae arlawq. Aqdui ha soeq-aer lof-aer yawqghaq navluf tiqtiv huiqdav lar mawf nar tser mr jeq ya tanq pov-a. ถ้าเราอยากเติบโต เราก็ต้องผ่านการทดสอบ เราก็ต้องผ่านข้อสอบ nyi deuq arlawq. เราถึงจะได้ขึ้นอีกชั้นหนึ่งเนาะ Nar teumirnae aqdui ha daefzir teu huiqdav lar mawf nar aqdui ha gor-ir mawf tiqtiv gor-ir mawf nar arlawq tiqtiv gor-ir-aer khoer-aq mawrdo gorlar maqngeur de arlawq nyi deuq arlawq. Tiqtiv gor-ir-aer khoer-aq aqjeq gorlar ngae aer-a laer noeq maqsiq deuq ghaq paq nar gharduq nar arlawq. Keuv nuima saflar lmqmr nuinoeq lmqmr maqaer lawq nyi deuq arlawq. Nar teu arlawq nyi deuq arlawq. Nyiq kawv tiqkawv nar geujeq taq ngaq-aer nar tser mr-eu jeq keuvle-eu maeqhu yawmuiq-aer daqcoer ni laeqhmq taq-awq laeqhmq-awq arlawq nyi deuq arlawq. Aqdui ha teumirnae aqdui ha tser mr-eu khoer maqkeuv lar minav yalaeq hmq mae de arlawq nyi deuq arlawq. Smq kawv tiqkawv nar tser mr jeq keuvle-euq nar artiv bi gor ler-eu laer nga laer haw arlawq. Aqdui ha tser mr jeq khoer keuvle ngae tiqjawr aqdui ha ya haw-eu hawkhaeq aqjox ya haw nga aernar aqdui ha tiqtiv gor ler laer ghae nga-iq laer noeq doer khawf arlawq nyi deuq arlawq. ถ้าเราได้ทำข้อสอบ เราก็ต้องดูว่า เออ เนี่ย เราจะขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะ laer sanqbof jawr ya deuq siqnya arlawq nyi deuq arlawq. Aqyawf ha tser mr-anr yamq keuvlar nar hae, aqyawf teu tser mr paq nya nar tser mr nya nar khar nar khof nar hae lawr aqyawf tiqtiv par ya davler-eu beu ป.1 gar nae ป.2 ya davler-eu beu ป.2 gar nae ป.3 ya davler-eu beu laer aqyawf ha siqnya mae. Aqdui ha khawf teu yawkhav mawr nya nga. Aqdui ha tser mr jeq khoer teu teujeq teutiv arlawq ghaqler nya nar arlawq teutiv-anr bae paq nya nar aqdui ha khawf tiqtiv davlar nga de laer aqdui ha teujeq dzaq bae yawkhav mawr nya arlawq nyi deuq arlawq. Teumirnae aqdui ha khawf khaeq hmq hmq khawf mawr nya ni gharduq arlawq ya laejae mae de nyi deuq de. Oeq kawv tiqkawv jov-aer taq ngaq-aer nar, yawqhar yawqha artiv yurgor-eu hawr-eu, aqcawq nae artiv bi yurgor-euq-aq, Miqyaer nae artiv bi yurgor-euq gar tiqpawf-iq maqsiq caev nya. Teugar byaerdzae nae taq mae arlawq. Miqyaer nae artiv bi yurgor-euq lof-aer maqsiq caev nya de. Ngaq kawv tiqkawv jov-aer taq ngaq-aer nar, ngaeq-aer muiq-eu mrmyawq ngaeq-aer tsermr gar yadaq-euq lof-aer, aqdui khawf tsermr gar daq-awr nae taef-aer geufnya-eu nga laer duqlar mae. Aqdui ha khawf mrmyawq nar ngaeq tsermr, ngaeq tsermr jeq jav nar ngaeq-aer siqlar mae lawr, ngaeq muiq nga, ngaeq-aer tmq ngar yawmuiq, mrmyawq yawmuiq dovlar-eu teu arlawq. Heumyani pov ni tsermr nga. Nar aqdui ha daefzir lafkhoer khawf ngeur mae arlawq, nyiq deuq arlawq. Tsermr jeq ngaeq jav nar arlawq, ngaeq muiq-eu jeq nga laer tae khawf noeq kanr danr mae de arlawq, nyiq deuq arlawq. Dzawka lef ma de arlawq, nyiq deuq arlawq. Tiq ghaq paq narhaq dawq jav maqngeur nar khawf, tiq ghaq paq tiqjeq jav nar khawf boftaq nya mae de arlawq. Nar aqnymr arsaq saq ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer jarsawr lar ma arlawq, nyiq deuq arlawq. Aqjox-aer la laer lawr. Ngar siqnya nar khawf, ngar aerkhof naeq-awr nae maqsiqnya nar khawf, aryamq nya yuf ir nga lawr, nyiq deuq arlawq. Aqjox-aer nga laer lawr. Aqjox taq ช่วงนี้อาจารย์ดูมีพลังมากเลยนะครับ รักษาสิ่งนี้ไว้นะครับ arlawq ขอบคุณพระเจ้าเนาะ arlawq เอเมน จะรักษาอาจารย์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ามอบกำลังให้เนาะ arlawq อธิษฐานเผื่อให้หน่อยนะคะ รู้สึกไม่สบายค่ะ aqjeq laer khoer arlawq, aqyuif aqjeq laer khoer ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะครับ arlawq. ถ้าเขียนชื่อไว้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวเรา เวลาที่เราจบรายการแล้วเราจะอธิษฐานเผื่อกันเนาะ เราจะอธิษฐานเผื่อ ไม่ใช่แค่ผมนะครับ คนดูทั้งรายการ เราจะอธิษฐานเผื่อกันและกัน โอเคนะครับ การเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ก็เป็นการยกระดับอีกขั้นหนึ่งของการเติบโตฝ่ายวิญญาณนะครับ สู้ๆ นะครับ พี่น้องอาข่าของเรา เอเมน arlawq. Yawqpov yawq lawr nar ardov nan arlawq, พี่นนท์ nae ghaq bif lar jeq nga arlawq, รายการ bae lawr maqngeur nar arlawq. สงสัยไม่แน่นะครับ ครั้งต่อไปคงต้องให้พี่นนท์มาเป็นพยาน มาแบ่งปัน คงน่าจะดีเนาะ โอเค arlawq. Aqdui ha maeqhu paw ircaf ma. Aqgeu jov taq nga-aer nar, Aqbyaqhaq tsermr-euq yamawr-euq arlawq, tsermr jeq-anr yamawr-euq arlawq, Aqbyaqhaq tsermr jeq yamawr-euq arlawq, ardanqbae-eu deuvma 20 lafkhoer bae anr mae arlawq, nyiq deuq arlawq, 22. Aqjox-aer taq nga-aer nar, Aqbyaqhaq-anr keuvle-eu tsermr-eu jeq khoer-aq, saqdui dui-eu tsermr-eu tiqjeq mae. Aqbyaqhaq-anr bae keuvle-euq arlawq, nyiq deuq arlawq, tsermr khoer-aq, saqdui dui-eu tsermr tiqjeq mae. Nawq-eu ngaq-eu lafkhoer bae tsermr-eu khoer aqgeu jeq nya arlawq, saqdui dui-eu khoer hmq tanqpuq lof-eu nae maqngeur nar khawf, nymr tanqpuq lof-eu nae maqngeur nar khawf, dzeurlaf ngae tanqpuq hawr-eu arlawq. Aqdui ha hawlar ma, Aqbyaqhaq teu aqgeu jeq nya tanqpuq nga laer. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr nawq-euq zaqyo saef-awr lawrnaeq laf laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer Irtsav-anr aqdir bisaef-eu laer maqngeur-a arlawq. Teugar nar arlawq, teugar aqsur geuleq nar yawmuiq muiq-aer khawf nar arlawq, siqlar arlawq. Miqyaer teu Aqbyaqhaq bae Irtsav arlawq, Irtsav Miqyaer bae lawrnaeq laf laer aernaeq mae lawr, nyiq deuq arlawq. Sharnoeq haw arlawq, nyiq deuq arlawq, arnavni saq nga laer Aqbyaqhaq lawr. Aqjeq mirnae nga nar, Aqbyaqhaq nar tsawrmawq mawqlar de arlawq, ghawqmya khof byanlar arlawq, nyiq deuq arlawq. Tiqgar khof-aer ghaq ni dawqpae paelar arlawq, nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae aqyawf ha, aqyawf zaq khawf tsawrmawq mawq-aer nae par za nar, zaq tiq ghaq taef par jawr siq arlawq, Irtsav arlawq nar, aerlawq saqlar ngae-aq, Miqyaer nae shardzaer jataq-euq khoerghaq Miqyaer bae par lawrnaeq laer aer beu. Nar aqyawf gharduq nar yawdoer saq-eu tiqjeq nga arlawq, nyiq deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aer nar, aqsur aer lof-aer, Miqyaer nae shardzaer jataq beu Aqbyaqhaq nae tsawrjeuq tsawrca tsawrjeuq jeuqma bi pyeuflar ma laer khawf shardzaer jataq-eu beu arlawq. Aerkhawf, arsaqlar ngae haeq lawr, Miqyaer par sharkhof-eu beu. Nar Aqbyaqhaq gharduq nar, aqdui ha lawq nar aqjox sharnoeq nmr arlawq. Nar teumirnae aqyawf gharduq nar yawkhaer saq tiqjeq nga. Aerkhawf aqdirma aer lef nar, aqsur teugar aqdui ha geuleq lof-aer, Miqyaer Irtsav-anr aqdir bisaef laer maqngeur-a jeq arlawq. Par geur tsaf ma. Aqbyaqhaq-euq nuima-anr yaerdawq nar-awr shardawq ghov-eu aqjox-aer nga laer tsermr-eu laer taefmae arlawq, nyiq deuq arlawq. Teu nar, teugar aertaq lof-aer arlawq, Miqyaer tsermr-eu arlawq. Miqyaer-euq dawq aerdawq gaqler nga laq, Miqyaer nae aer-eu lof-aer ghov nga laq arlawq. Yaerdawq nar-awr nae, yaerdawq nar-awr, yaerdawq nar, yaerdawq nar khanqluf nga laq arlawq. Yaerdawq ghov khoer nar, คือแบบ janrcawq lawr, nyiq deuq arlawq. Aqdui ha รายการ nya mae lawr, yaerdawq nar shardawq ghov arlawq. ปกติ คือ ปกติ nar nyiq nan ngae mir mae lawr, nuisawq cif mae lawr, nyiq deuq arlawq. Tiq ghaq saer tiq ghaq teu-aer parpar-aer laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq lar mae lawr. Aqdirma aer nar teugar nae, aqdirma aer nar teu-aer, aqjox-aer paq nga, teu-aer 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 bighae laer ma lawr, nyiq deuq lawr. Yaerdawq nar shardawq ghov รายการ teu-aer tanr taq khoer nar lawr, nyiq deuq. Aqbyaqhaq heulof-aer maqsiq nya. Aqyawf-euq gharduq shaqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, Miqyaer nuima tsaqni aqyawf mr-eu mae. Aqbyaqhaq nar aqdirmar nar Miqyaer-aq aqyawf bae tser mr khawf, tser mr khawf ngaq laer aqyawf maqsiq nya. Aerkhawf arsaq saqlar ngae aqyawf mrcaw-aq, yawqha-eu yawqha zaq, yawqha zaq tiq ghaq tsawrhaq mawqlar nae za-euq khoerghaq Miqyaer nae dzaqtaq khoerghaq arsaq saqlar ngae aqyawf lawrnaeq, lawrnaeq keuvlar. Nar Miqyaer nae khoernaf naeq nga lawr, Miqyaer nae lavnaf naeq nga lawr. Nar teumirnae arlawq nyir deuq lawr, aqdui ha daefzir lafkhoer khawf ghawqmya pov Miqyaer aqdui ha bae tser mr-eu jeq jav lawr. Aqdui ha gaq jeq jeq-eu aqdui ha yaler jeq jeq khoer hmq lawr. Miqyaer aqdui ha-anr bae aqyawf bae bifnaeq laf laer aer ngae tiqjawr, aqdui ha bif peuq mir-a laf. Tiqghaq paq nar gharduq nar, yawqha cawq gaq maqngeur nar khawf, yawqha mrmyawf tiqjeq paq gaq nga. Yawjeq majeq hae, yawjeq majeq aqdui ha lo jawr nar khawf lo gaq nga lawr. Nar yawjeq majeq Miqyaer aer-eu nawr nawq-euq lo teugar khoerghaq bae bifnaeq ir laer aer ngae tiqjawr, aqdui ha mrcaw paq-aer, mrcaw ghae ma laf arlawq nyir deuq lawr. Teu bi sharnoeq haw mawf mir-a lawr. Aqdui ha lawnmr bif ma laf lawr. Yawjeq majeq aer lawr, aqdui ha gaq-eu beu lo teugar bae aqdui ha nar saqsaq nae mrle maqsiq lawr. Guiqlanq za sar-aer, Miqyaer tanqsar deuq sar-aer arnavni kharkhar mr maqsiq lawr. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-a, Miqyaer-aq hae lawr, khoerghaq bae bifnaeq ir aer-eu khoer aqdui ha lawnmr bifnaeq ir ma laf. Aqdui ha khawf bifnaeq ir nyani gharduq ya laejae mae lawr. Miqyaer-euq dawq khoer, Miqyaer-euq dawq nar-eu, Miqyaer-euq dawq ghov nyani ya laejae mae. Aqnyir deuq lawr, bif-awr nar khawf yabi ir nga. Arsaq lar ngae-aq, yawmuiq jeq khoer mq parya lar siq aqnyir deuq lawr. Nar teumirnae, aqdui ha ghawqmya pov tser mr-eu jeq yatanq puq-aq aqnyir deuq lawr. Aqdui ha tiqtiv gorlar nyani gharduq, tiqtiv huiqlar ni gharduq aqdui ha tser mr-eu jeq khoer jeqhu yatanq puq mae aqnyir deuq lawr. Guiqtsaf ma. Sanqpaq Daqbir tser mr-eu ghawqmya jeq-anr yadaq mae lawr. Ngar yawdoer yaler nya. Sanqpaq Daqbir bae ngar yawdoer yaler nya. Aqyawf nar nuinanq nuiyu arnavni taq-awr nae, aqyawf nar arnavni Miqyaer gaq-awr nar arnavni nya maqsiq lawr. Ngar nar yawkhav yaler nya Sanqpaq Daqbir bae. Nar aqyawf-euq nuima lafkhoer khanr anr-eu khoer hmq ngaeqdov lef-eu ngaeqdov lef-eu ngaeqdov lef-eu hmq bae yawkhav par yaler nya siq. Jaceuq sanqbof gui, jaceuq sanqbof lafmur gui nar parmawr maqjav lar mae lawr nyir deuq lawr. Aqyawf nae nuima lafkhoer khanr anr-eu khoer hmq bofdov bofdov-aer, khoerjeq heujeq sharnoeq aqyawf nuima lafkhoer sharnoeq le khoer bofdov lef-eu arnavni, ghawqmya pov nae gui nar ngaeq gui nar yawqha yawqha khawf sharnoeq luf-eu yawqha yawqha nuima lafkhoer bae anr luf-eu jeq khawf, khawf ngeur nya laer tov-aer, ngaeq gui nar ngaeq mawrlar nar aerkhof dawq, narhaq-eu dawq jav aerkhof dawq khawf za laer tov-aer jav aqlawq nyir deuq lawr. Nar teumirnae Sanqpaq Daqbir teu khawf aqyawf tser mr-eu jeq yatanq puq nga aqlawq nyir deuq lawr. Aqdui ha hawlar ma. Aqlawq lof-aer aqjeq aqjox-aer yatanq puq nga laer lawr. กษัตริย์ดาวิด เจอการทดสอบ เจออะไรเนาะ aqdui ha hawlar ma aqlawq nyir deuq lawr. Tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-aq, nuinoeq hawr-eu nuima-anr tser mr-eu mae. Jaceuq lafkhoer aqlawq nyir deuq lawr. Nawr ngaq-euq nuima-anr pyaev tser-euq mae. Nawr uqcif paw ngaq-anr hawle-euq mae. Nawr ngaq-anr tser mr haw-awr maqtsaq-eu jeq maqmawr-aq. Ngar ngaq-euq khaqmae maqbi laeq ir laer noeqcaev taq-euq ma. Teugar lafkhoer bae sheuq-aer guiqlef khoer nar, Miqyaer pyaev tser haw-euq khoer yawlaeq maqmawr-aq laer taq. Sanqpaq Daqbir bae yawlaeq khoer pyaev tser-eu, Miqyaer nae bi pyaev tser-euq khoer yawlaeq maqmawr-aq laer taq. Aqdui ha yawjeq maqjeq Miqyaer nae bi pyaev tser lawr nar, aqdui ha arnavni bi bawr paq maqsiq lawr nyir deuq lawr. Aqdui ha yawlaeq lawr, ngaq yawlaeq-awr nar, maqaer nyani jav paq maqsiq lawr. Miqyaer nae duq nar nar, ngaq-euq zaq teughaq lawr nar, laer nuima cawv saef jeq mir-a nar, dawrnoeq mir-a lawr nyir deuq lawr. Guiqcaf ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr pyaev tser-awr tser mr haw-awq. Ngaq-euq nuima-anr povduq-awq. Miqyaer-or, ngaq-anr pyaev tser-awr ngaq-euq nuima povduq-awq. Ngaq-anr pyaev tser-awr ngaq-euq nuinoeq nuidur tserduq-awq. Ngaq-euq lafkhoer yawdoer jeq anr nga laf laer khawduq-awr, ngaq-anr mqmaq maqbyav zif-eu garma-anr sheuqghae laf. Teu aqdui ha tanqsar paq-aer-eu, aqdui ha Miqyaer bae ngaeqnaeq-eu paq-aer ghae-eu dawq tiqdawq pyeuf mae. Teu dawq bae binoeq taq-euq mya. Miqyaer-or, ngaq pyaev tser duq-awq. Ngaq bae nuinoeq maqaer, ngaq nuima maqaer pyaev tser duq naeqlaf laer, Miqyaer bae tanqsar paq-aer ghae-awq tiqjeq mae-a. Aqjeq mirnae nga aernar, Maqmuiq-eu jeq khoer mr nar khawf Miqyaer-or, ngaq bae lavpar naeqlaf-awr nae, zif-eu garma, gmq-eu garma bi-ir naeqlaf laer, guiqlanq shartawv khawf tiqdawq bif nya nga aqnyir deuq-awr lawr. Nar teumirnae yawdoer muiq nya arlawq nyir deuq de. Ircaf ma arlawq nyir deuq-awr lawr. Nymrcif nar jawrdov siq lafkhoer bae, jawrdov mawfnya arlawq nyir deuq lawr. Jawrdov siq, jawrdov-aer khoer-aq, jawrdov-awr nae dovdov-ir maqngeur lawr. Aerkhawf pardmq jawrdov siq lafkhoer bae, jawrdov-ir-eu เรียนจบ lawr. Arlawq nyir deuq lawr. Tiqghaq taer ngaeq ngae tiqghaq taer ghoer-eu jeq aqjeq ghae dur maqsiq arlawq nyir deuq. Arlawq, aqdui ha geucaf le ma de. Sheuqghae-eu tsawrhaq-anr zif nga laq laer tsermr-eu tserjeq, การ บททดสอบความเป็นผู้นำว่ามีความสัตย์ซื่อขนาดไหน 10 ประการ arlawq nyir deuq lawr. Aqdui ha aqnyir deuq lawr, sheuqghae-eu tsawrhaq aer nga laer-aq, aqcawq khoerghaq sheuqghae-eu saqlaq taef toer taef-aer geuf maqnga de. Arlawq nyir deuq lawr, taqnoeq banq de arlawq nyir deuq lawr. Saqlaq lafmur aerkeuv taef maqnga. Aerkhawf aqdui ha khawf sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-a de. Tiqghaq paq nar gharduq, ngar armyan sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-a le, ngar jov-ir sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-a laer noeqluf maqsiq arlawq. Aerkhawf arlawq, aqdui ha jawrdov tif yawjawr lof nar arlawq, Miqyaer yawqghaq navluf sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufni arlawq, aqyawf baenae taq. Aqyawf-euq sheuqjeuf arlawq, aqyawf-anr durni arlawq, aqdui ha tsawrhaqzaq-anr bae ngae aqyawf-anr durni aqyawf-euq sheuqjeuf, aqyawf-euq sheuqjeuf bae ur naeqlaf. Nar aqyawf sheuqjeuf tiqjeq-aq, aqyawf sheuqghae-eu tsawrhaq, sheuqghae-eu Miqyaer pyeuf-a. Nar teumirnae nawr arlawq ngar sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-a arlawq nyir deuq. Sheuqghae-eu sheuqjeuf-anr-aq, nar teumirnae tiqjeq dzaq maqngeur nar tiqjeq dzaq-anr nawr sheuqghae-eu ghaq pyeuf-a, ngar sheuqghae-eu ghaq pyeuf-a. Nar teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr-aq, saqlaq saqma deuq yawhuiq yawmanr deuq taef-aer geuf maqnga. Aerkhawf yawqghaq navluf aer geuf-a de arlawq. Nar teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq-anr zif nga laq laer tsermr-eu tserjeq aer teu-aq, saqlaq saqma taef maqnga, aqdui ha geuf mae arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf Miqyaer arlawq, aqyawf sheuqjeuf-anr durni bae ur taq mirnae nawr ngar sheuqghae-eu tsawrhaq teu pyeufluf-a arlawq nyir deuq arlawq. อัตโนมัติ laer pyeufluf-a. Nar teumirnae aqnyir deuq arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Aqdui ha khawvlar ma, tserjeq deuq aqjeq jeq la laer lawq. Tiq geujeq nga aernar, yawzaq jeq-anr sarjax zif nga laq laer tsermr-eu arlawq. Yawzaq arlawq, เป็นคนสัตย์ซื่อกับสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือเปล่า arlawq. Yawzaq yawjeq-anr, yawzaq yawtir ngae nae arlawq, yawzaq yawtir jeq-anr bae sarjax zif nga laq arlawq. Awr, sarjax zif aer keuv nar, micaer nae cawv dur nya nga nuima. Khaqmyaq nae beu lof-aer nar lar nya laer khawf dur nya nyir deuq arlawq. Dawqcar deuq bimyav gaq haw maqjeq arlawq. Aqdui ha khaq lawr nar maqmyaq nar dawqcar deuq bimyav gaq haw laer noeq ma lawr. Kaqmyaq nae beu lof nar lar nya nyir deuq arlawq. Sarjax zif laer aer keuv nar lawr nyir deuq. Aqjeq mirnae nga aernar, sarjax zif aer teu ngaq gharduq khawf yawkhav ya laejae-eu tiqjeq nya nyir deuq arlawq. Nar teumirnae kaqmyaq nae beu lof nar lar nya, micaer nae cawv lof gar lar nya, deuq teu dawq yagaq nar nyir deuq arlawq. Teumirnae aqdui ha khawvlar ma hae, aqjeq aqjox nga laer. Aqdui yawzaq yawnyir jeq-anr sarjax zif nar, maeqhu paw yawhuiq jeq-anr hawr-eu aryamq larghov khawf panlar nya-eu mae. Heuzir-aq zawdoer-eu mirnae, aryamq kharza ngae tiqpawf-iq maqbi smq ir ni mr taer taeq-awq arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha aqdui gar jarlif ardeuv teu deuq yawdoer muiq nya arlawq nyir deuq arlawq. Yawmuiq-aer sharnoeq khawf nar, heuzir nar arlawq nyir deuq arlawq, arnavni arlawq, arnavni ghawqmya arnavni par-aer maqsiq arlawq nyir deuq arlawq. ไม่ว่าจะเป็นโควิด ไม่ว่าจะเป็นสังคม ไม่ว่าจะเป็น nargawr maqaer arlawq, jawrlawr jawrlawr sarkhaq maqaer arlawq, khoerngae nae khoerngae taf haw lef nar, yawmuiq meuq haw lef nar lawr, siqjir paw haw lef nar khawf lawr nyir deuq lawr. ถ้าเรามองไปในฝั่งกายภาพ arlawq, lafnyir paw nae haw khawf, arnavni beugar maqsiq arlawq nyir deuq lawr. Saflar paw par haw ngar jaeq arlawq nyir deuq. ถ้าเรามองไปในจิตวิญญาณ lawr, saflar paw nae par haw ka lef nar, arlawq nymr sarkhaq nar lawr, banq-anr joe-eu arlawq, dawrcoer aer nar lawr nyir deuq lawr. Zaqguq mirnae aer ma lawr, zaqguq nar zaqguq gharduq ngaeq mirnae lawr nyir deuq lawr, dawrcoer nae aer ma lawr. Banq-anr joe-eu jeq jav arlawq nyir deuq lawr, aryamq maqtsaq lar gar arlawq, tiqkawv lof-aer yufdaf dzawrtaf Miqyaer-euq sarjax, sarjax khoer lawr nyir deuq lawr, maqhaw tsov ni mrbanq taq-eu ngae jav. Zaqguq ngar jaeq arlawq, aqdui ha hawmawr luf mae lafnyir paw irdov nar maqbar minav-aer tiqkawv lof-aer jawrtaf tiqkawv lof-aer smq maqaer nyani lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae ghawqmya jeq arlawq, khoerngae taf haw lef nar ghawqmya jeq paqlar siqjir paw maqaer, siqjir paw nar sawr aer lof-aer สังคม arlawq, สังคม ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ lafmur maqaer, heulof tiqmeuq tiqmeuq geur deuv maqaer, nar nargawr-eu jeq maqaer, maqngeur nar khawf ภัยธรรมชาติ khoer pyeuflar-eu khoer jeq maqaer lawq, ghawqmya jeq arlawq yawmuiq haw lef nar, arnavni arlawq, arnavni arnavni doer maqsiq arlawq nyir deuq. Nar teumirnae Aqdui ha aryamq kharjav-eu deuq, ghaqbaq mqbaq ni aryamq maqbi smq ni mr taer tae-awq aer nga aqnyir deuq lawq. คือเราจะทำตอนไหน เราจะปล่อยให้เวลานั้นสูญเสียไปได้ยังไง aqlawq nyir deuq lawq. Aqdui ha aryamq kharjav-eu khoer hmq aqjeq maqbi smq ir-eu aqlawq nyir deuq lawq. Aqdui ha armyan yashir maqsiq lar, par aer le nar aqlawq nyir deuq lawq. Nuisawq shir maqsiq, iqnan-anr aqkar nawr tiqhaeq nar shir maqsiq. Nar teumirnae aqkar nawr mr ma, aqkar nawr mr ma laer aer dawqdawq jawr nar, maqpar ya mr-a aqlawq nyir deuq lawq. Hae, teugar ja keuvle mirnae arcuiv par ja le ma aqlawq nyir deuq lawq. Garkawv tiqkawv jav nyir deuq lawq. Garkawv tiqkawv khoerkawv nar, tsawrhaq tiq ghaq jawr jeq nyir deuq. Tsawrhaq aqli tiq ghaq khoer nar, Miqyaer nae panmaeq jeq mawr jeq nyir deuq. Aqgeujeq Miqyaer nae panmaeq jeq aqgeujeq mawr nga aernar, tsawrhaq khawmawr ngae tiqjawr lawq. Teughaq armyav tsawrmawr daef nya nga, teughaq armyav tsawrmawr daef nya nga, teughaq armyav nan daef nya nga, armyav dzaw daef nya nga, teughaq armyav laf daef nya nga laer khawmawr nya jeq aqli khoerghaq. Nar aqli khoerghaq nar, khoerghaq mawr nar khawf, khoerghaq teumyav laf daef jawr nya nga laer mawr nar khawf, aqyawf nar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Miqyaer garkawv jamaeq naeq-a jeq. Nar khoerghaq khoerghaq mawr nar khawf jamaeq naeq lawq. Aryamq khawmawr nya mir lawq, armyav tsawrmawr yadaef nga lawq. Miqyaer byabi hageuf gharduq lawq. Nar aqyawf nar tiqnan nar aqyawf nar irkanr of-ir-a jeq lawq nyir deuq lawq. Aqyawf aqda ma nae maqjawr nga lawq. Aqyawf irkanr paw nae maqjawr nga lawq. Nar aqyawf irkanr paw nar Kalizaq maqngeur jeq nyir deuq. Aqli khoerghaq lawq. Nar aqyawf irkanr paw khoer Kalizaq maqngeur-a. Nar aerkhawf, aqyawf jawrduq hawr-eu aqyawf aqma paw jawrduq teu-aq, garmanr khaq jeq lawq. Nyir deuq lawq, nar garmanr khaq lar jawr jeq. Arlaf arlaf nae aryamq yajawq jeq lawq. Aqyawf aqma jawrgar ir-eu lawq. Nar aqyawf nar aqyawf aqma jawrgar dawqdae gha ir, yawfjir jawrgar dawqdae gha ir nga nar aqyawf irkanr of-ir-a jeq. Nar aqyawf irkanr of-ir ngae tiqjawr-aq, aqyawf nar nuima sar sar jawr nga lawq. Ngaqma-aq, or, ghawqmya khof yadaef nga siq nga, yawqjir lafkhoer-aq, or, ghawqmya khof ya jeq yadaef nga siq laer lawq. Aqlawq lawq-aer Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq teu bi gaq-ir taef laer teunoeq nga lawq. Nyir deuq lawq. Nar aerkhawf, arsaq laer ngae yawqha-euq gaqcof haw ngae lawq, gaqcof pyawq haw lawq nyir deuq lawq. Pyawq haw mae khawmawr-ir ngae tiqjawr, arsaq laer ngae yawqhar yawqha khawmawr ngae tiqjawr-aq, yawqhar yawqha ngaq aryamq maqpar jav-euq, ghawqmya ghawqmya maeqghae nae shir-eu lawq. Nar teumirnae aqlawq nyir deuq lawq, arsaq laer ngae-aq, aqyawfmaf bae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawf maqaer naeq nya. Yawqhar yawqjir khawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawf maqaer naeq nya. Yawqhar yawqha aryamq jir taq mirnae, aqlawq nyir deuq. Nar teumirnae aqcawq taef maqkhawf ni aqlawq khoerghaq aryamq jav nga, khoerghaq aryamq yawmyaq jav nga aerkhawf, aryamq jav siq, aryamq jav siq laer noeqnoeq-a lawq. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawf maqjaq gaq, Miqyaer gar khawf maqmr laer aryamq jav siq, aryamq jir jav siq laer toer noeqnoeq jawr nar aqlawq nyir deuq lawq, arsaq laer ngae-aq lawq, toer taef maqngeur aqlawq nyir deuq lawq. Yawqhar yawqha aryamq khawf maqjav bif-ir paeq siq aqlawq nyir deuq. Nar teumirnae ghaq bif mawf mir-a aqlawq nyir deuq lawq. Aqdui ha aryamq aqlawq kharjav ngae tiqjawr khar mrnya khoer hmq ya mr mae aqlawq nyir deuq lawq. Maqngaeq nya, maqngaeq nya lawr khawf khar ngaeq nya khoer hmq ya ngaeq mae. Khar siqnya taq khoer hmq ya ngaeq mae aqlawq nyir deuq lawq. Nymr khawf ngar ngaeq luf ma lawq, ngar khar siqnya ngar khar ghovshaw taq khoer hmq khar ngaeq, ngar ngaeq luf luf ma aqlawq nyir deuq lawq. Ngar nar teumirnae khoercawq ma haeq aqlawq aqdui ha mrnya khoer hmq mrlar-awq aqlawq. Mrnya khoer hmq nymr nae maqmr nar armyan mr laer aqlawq nyir deuq lawq. Lafnoer maqpar toeq-a aqlawq nyir deuq lawq, maqpar toeq ma lawq, lafnoer maqpar toeq ma lawq, lafnoer maqpar toeq ma laer se nyir deuq lawq. Maqgaq lar nya lawq. Ok aqlawq nyir deuq, taef par jav zef aqlawq nyir deuq. Aqcawq bae lafnoer toeq nar aqlawq nyir deuq. Aqcawq bae lafnoer toeq nar yawqha jawrgar armyan noer of khof lar nga, smq noer aqlawq nyir deuq lawq. Khoerghaq bimr-awq laer toeq ngae tiqjawr-aq, nawr jawrgar smq noer of khof lar nga aqlawq nyir deuq. Nar teumirnae nawr ya ngar ya mr-eu aqlawq, nawr ngar ya mr-eu. Ok aqlawq nyir deuq, aqdui ha maeqhu paw ircaf ma. Maeqhu paw aqjox bof taq ngaq-aer nar, zawr nyir-eu jeq mr ngae sarjax zif-eu tsawrhaq, zawr huiq-eu jeq mr ngae khawf sarjax zif taef-a. Zawr nyir-eu jeq mr ngae sarjax maqzif-eu tsawrhaq, zawr huiq-eu jeq mr ngae khawf maqshuif maqdawr-a. Lurkaf sanqbof teugar lafkhoer nar gaqjeq aertaq ngaq-aer nar, yawzaq yawceuv-anr ngae nae mr-eu tsawrhaq, yawzaq yawceuv jeq nae mr-eu tsawrhaq, mr baw nar lawq, khoerghaq ngaq sarjax zif laer mawrlar nga aqlawq nyir deuq. Dawrcoeni paev tov laer paev ma lawq, teugar lafkhoer nae aer lof-aer dawrcoeni aer ma aqlawq nyir deuq. Yawzaq yawceuv-anr mae sarjax zif-eu, yawzaq yawceuv-anr mae mrlof-eu tsawrhaq aqlawq, khoerghaq yawhuiq mr nga, khoerghaq gar yawhuiq mr nga laer nuinyir maqnyir ni aqlawq, aerkhawf nuinyir khawf yawqha mr-eu khoer maqbyaer ni sarjax zif-euq lafkhoer yawzaq yawceuv yawjeq maqjeq tiq ghaq paq nav gharduq nar, uqduq tanqnymr bae yapyawr ya nga aqlawq. Gar hawlef nar gar khoer-aq yawzaq yawceuv nga, yawtir nga aqlawq. Tiq ghaq paq nav hawluf le nar, or, gar teu-aq, or, maqcar nga laer lafmur haw maqsiq aqlawq. Yapyawr ya-eu uqduq tanqnymr bae sishawr-eu, uqduq tanqnymr bae ircuf kawf-eu khawr nar mr-eu, hawlef nar tsawrhaq hawkhaeq khawf nar, or, เป็นงานที่ต่ำ laer lawq nyir deuq lawq. Tsawrhaq hawkhaeq nae de lawq, yapyawr ya-eu mirnae beu sarsuq ni jawr maqngeur gar lawq. Tsawrhaq hawkhaeq khawf nar, แบบ sarsuq ni jawr-eu tsawrhaq sanqpaq lof-aer lawr, toev jawr-eu tsawrhaq nar เป็นอะไรที่น่าภูมิใจ lawr, tsawrhaq khawf khaeq khawf nae lawr. Aerkhawf, nuigar dzeurlef-eu deuq aertaq nar, Miqyaer aertaq nar, yawzaq yawqjeq-anr mae lawr, sarjax zif-eu tsawrhaq teu lawr, yawhuiq jeq-anr khawf yawqha yamr ni tiqjawr sarjax zif nga laer dui mawrlar ni dawq lawr. Nar teumirnae yawqghaq navluf, tsawrhaq tiq ghaq yawqnan navluf yawpyawr ya-eu uqduq tanqnymr bae yalar-eu maqbyaer-eu teu, yawzaq yawqjeq-anr khawf teu navni mr-aq, gar yawhuiq za law nar-aq, aqyawf ha khawf maqbyaer nga laer tov-aer noeqkhanq dan nga. Nar teumirnae teugar aertaq lof-aer lawr, nyirdeuq, zawr huiq-eu jeq lawr, yawzaq yawqjeq-anr bae sarjax maqzif nar, yawhuiq jeq khawf maqtsaq maqdawr-a aertaq. Nar teumirnae tiqjeq dzaq bae par haw le nar, yawzaq yawqjeq-anr bae sarjax zif-eu tsawrhaq lawr, Miqyaer parbi lanq naeqlaf laer par aertaq siq lawr, nyirdeuq. Aqdui ha mrnya-eu khoer hmq mr mirnae, tiqtiv Miqyaer tiqnan saer tiqnan bi lanq naeqlaf mae laer ngar khawf jan luf ma lawr, ngar tmr hmq khawf jan luf ma, nyirdeuq lawr. Nar teumirnae nawqha bae khawf ghaq bif mir-a lawr, nyirdeuq. Ghawqmya pov ngar khawf nuinyir lar nya, ghawqmya pov ngar khawf ghaq baqbaq lar mir-a lawr, nyirdeuq. Aqjeq mirnae khoerghaq lof maqkeuv, heughaq nae maqkeuv, teughaq lof maqkeuv, ciqcaev jeq khawf javlar mir-a. Ghawqmya pov khawf khoerghaq bi dzanr-awq lawr, ngar maqdzanr nya nya, khoerghaq dzanr nya jeq laer khawf noeqlar mir-a. Nar ghawqmya pov khawf aerlar dovlar nya. Aerkhawf khoergar taef toer taef ghae ghae jawr nar, toer taef ghae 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 law nar, nyirdeuq lawr, armyan lawr, armyan aqdui ha sarjax zif laf, armyan aqdui ha yawqha yawqha jav-eu luf tiv-anr bae nuikhanr shir nya lar-eu, armyan aqdui ha guiqlanq khoer parya lanq lar nya-eu. Nar teumirnae aqdui ha mrnya-eu tiv lawr, aqcawq deuq hmq beu Miqyaer jaceuq nya nar khawf aqcawq bimr, aqdui ha yapyawr ya nya nar khawf yapyawr jeqhmq jav-anr nae danqbae-awq. Nar aqdui ha sarjax zif nar khawf aqlawq lof-aer, aerkhawf yawqjeq yawq nar yajawr lanq mae de. Aerkhawf aqdui ha mrlof-eu mrnya-eu khoer hmq sarjax zif nga lawr. Nar teumirnae ngar khawf tmr hmq khawf yawkhav yajawr geuf tiqjeq mae lawr, nyirdeuq lawr. Yawzaq yawqjeq bae nae sarjax zif lawr, ghawqmya pov lawr, nyirdeuq lawr, sarjax maqzif nya, yawzaq mirnae lawr, tiqpov nav nar hawdzeur nya nya, yawzaq gar yawzaq mirnae laer daeqlaef paq-aer nya. Aerkhawf toer maqdaeqlaef ni, gar yawzaq teu ngar jaeq ngaeq sarjax zif nga, ngaeq deuq gar nae yadaq bae nga laer toer mawrlar nya. Dzeurlaf-eu teudeuq geur nar, nyirdeuq. Ok lawr, aqdui ha irdzaq ma nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv teu aqjox aertaq nga aernar, aqjeq-anr noeqtmq-awr mr-eu nga laer tsermr-awq, nyirdeuq. Aqgeujeq noeqtmq-awr nae, aqgeujeq noeqtmq lafkhoer mrluf laer ya tsermr-eu, nyirdeuq. Aqdui ha hawlar ma. Yawmuiq jeq mrluf-eu nuima lafkhoer aqjeq noeqtmq-awr, aqjeq ghae-eu mr-eu nga laer tsermr-eu jeq keuvle mae, nyirdeuq. Tsermr-eu jeq ya keuvle mae lawr. Saqdaq aer-eu, aqyawf-anr muiqler duq maqjav nar, Yawrbav nawq-anr uqduq tanq taef-a lor. Aqyawf-anr hawr-eu nymrjir-anr, aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf-anr, nawr yawmuiq paq-aer hawpir naeq-euq mae. Aqyawf kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer, nawr guiqlanq bif-awr, mirkhanq khoerkhanq tiqbyan ni jawr-eu jeqzaq khoerdeuq, nawr aqyawf-anr biftaq-euq mae. Aerkhawf nymr, aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf, nawr yurkhof naeq jir lawnmr-aq, nawq-euq myavkhaeq tuvni aqyawf nawq-anr yaqkhaer yaq taef-a. Nyirdeuq lawr, teunar Yawrbav sanqbof teunar aqgeujeq garkawv nga aernar lawr, nyirdeuq lawr. Teunar, teudawq nar Saqdaq nae lawr, Miqyaer bae ngaeq naeq-ir nga. Teunar Yawrbav-euq garkawv-a lawr, nyirdeuq lawr. Teunar Yawrbav khoerngae nar lawr, nyirdeuq lawr, Yawrbav sanqbof lafkhoer geu-aer nar, ภาพเนาะ ภาพในพระธรรมโยบเนาะ Yawrbav sanqbof lafkhoer nar, Miqyaer nar, tsermr jeq Yawrbav-eu daefzir lafkhoer bae bi keuvle nga. Ardanqbae ngae-a lawr, Miqyaer nar, Saqdaq bae aernaeq nga lawr. Miqyaer ภูมิใจ lawr, พระเจ้าภูมิใจในตัวโยบ พระเจ้า nuikhanr shir nga, Yawrbav bae lawr tsaqdawr-eu tsawrhaq nga, Miqyaer aerdawq gaqler nga lawr, nuikhanr shir yawkhav shir nga. Nar khoerngae nar, mq khoertav lawr, mq khoertav bae nae Saqdaq ir nga. Mq khoertav maqngeur lawr. Miqyaer maeqshi lawr, Miqyaer maeqshi nae Saqdaq oe nae lawr, nar Miqyaer aernaeq nga, nawr mawr ma laq? Ngaq-euq zaq teughaq, ngaq-euq zaq Yawrbav teughaq ngaq bae yawkhaer gaq, aqyawf ngaq bae sarjax yawkhaer zif-a laer, nar, or of lawr, Miqyaer lawr, of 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 lawr, or of maqngeur lawr, Miqyaer aqjox maqnga nuikhanr shir-eu lawr, aqdui ha nuikhanr shir nar ngaeqnaeq mawf mae lawr, cawq bae lawr tiq ghaq paq nuikhanr shir nar lawr. Nar Miqyaer nar khawf nae Saqdaq bae ngaeqnaeq, nar Saqdaq aernaeq dawq nga teudawq nar lawr. Nawr-aq aqyawf-anr bae lawr yawkhaer hawsav mirnae, yawmuiq-aer hawsav mirnae, loq-eu jeq, kharngeur jeq bif yawr bae bifnaeq taq mirnae, aqyawf-aq teumirnae nawq-anr taercan tae taef-a. Aerkhawf nawr yurkhof jir-awr nar nawq-anr bae or yaqkhaer yaqsaef taef-a laer, Saqdaq teu aernaeq nga lawr, nyirdeuq lawr. Nar, aqdui ha haeq par hawlar ma. Guiqlanq shar-eu aqdir Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu ma laq? Maqngeur nar, aqcawq bi hawmawr binoeq poeq-eu laer taef-aer shar-eu le laf? Teu nar Maqtaeq sanqbof nga lawr nyi deuq arlawq. Aergeuf nar, teu lafkhoer nar yawqha noeqtmq-eu jeq arlawq, yawqha nae noeqtmq-eu khoer lawr laer mr-eu, mr ngae arlawq nyi deuq, mr ngae khoer hmq lawr nyi deuq, yaciv mr nga laer aergeuf arlawq. Nar aqsur arcuiv jakeuv maeq lawr, yawbav-eu garkawv haw lawr nyi deuq lawr, yawbav-eu garkawv arcuiv jakeuv mirnae arcuiv par ja lef maqsiq arlawq nyi deuq lawr. Yawbav teu nar, Miqyaer nar biciv mr nga, nar saqlar ngae saqdaq nae biciv mr nga lawr. Nar yawbav-eu zaq teu kharjawr teu shirjir arlawq, tiqnan nyiq nan lafkhoer taef arlawq nyi deuq lawr, tiqnan lafkhoer taef ngar noeq maeqlaeq nar lawr, tiqnan lafkhoer nae taef pyeuflar jir-aq arlawq nyi deuq lawr, taf laer tiqpov taef pyeuflar jir-aq arlawq, aqyawf-eu lawr nyi deuq lawr, aqyawf-eu zaq tiqpov taef shirjir, aqyawf-eu jeqzaq teu teu ngae khamq nar yawf nar smrmuiq yawkhaer muiq nga lawr nyi deuq lawr, aqyawf-eu zir gar nae aerlef nar aqyawf jawr-eu khamq bae aqyawf nae smrmuiq muiq jeq jeq laer khawf aer nyi mae lawr, aqyawf tsawrmyanr dov tsawrhaq nga lawr nyi deuq lawr. Nar teumirnae aqyawf-eu jeqzaq kharjav-eu dawvluf tanrjoe nae bi taeq jir, aqyawf-eu zaqkhav deuq dawvluf khawf lawr nyi deuq lawr, caevbyov jir tanrjoe nae khawf bisaef lawr nyi deuq. Nar haeq lawr ghawqmya jeq aqyawf-eu daefzir lafkhoer keuvlar, aqyawf-eu zaqdeuq uqdeuq oeq ghaq jawr khawf shirjir tiqpov taef. Nar aqyawf hawr-eu aqyawf-eu miqzaq arlawq dzaeqlar taef nga nyi deuq lawr. Nar aqyawf miqzaq nar khawf ghaq par gheu baq nga. Nawq-euq Miqyaer dov-ir gar nawr-aq neu sarjax par zif siq laf. Nawq-euq Miqyaer bae yaqkhaer yaq-awr nae shir-eu lawr laer yawbav bae tov-aer naeq-a siq arlawq yawf miqzaq. Nar saqlar ngae yawbav yawpae aer siq ma lawr, nawr tsawr uq dawq ngaeq nga laer lawr. Yawbav sarjax nar ni jeq maqsiq daef lawr. Aqyawf miqzaq par daeq khof naeq-a siq lawr, teunav pyeuflar khawf lawr, nawr tsawr uq dawq ngaeq nga nawr-aq tov-aer sawr ni laer lawr nyi deuq lawr. Nar teumirnae arsaq lar ngae-aq arlawq, nar arsaq lar ngae arsaq saq-aer maqkeuv mirnae tiqjeq jeq nar aqyawf daefzir par keuvlar nar saqciq ciqlar nga arlawq nyi deuq lawr. Mawrdo dovlar uqduq dawqtawvluf aqkuir dawqtawvluf arlawq nyi deuq lawr. Aqkuir dawqtawvluf lawr nyi deuq, maqdanr ni lawr nyi deuq saqciq ciqlar. Saqciq ciqlar aerkhawf yawdui nar le lawr nyi deuq lawr. Ngar khoerngae zaq ngae saqciq ciq coer tsawrhaq-aer lawr, arcuiv cuiv dae khawf nar tiqsiq nyiq siq ciq dae khawf, arnar nar maqsiq lawr nyi deuq, nuir khawf maqnuir nyani nar aerkhawf sharnoeq siq. Yawbav teu-aq mawrdo dovlar ciq-eu saqciq ciq-eu nar armyav khof laer khawf maqaer taq siq. Ghawqmya khof maqsiq lawr, ghawqmya maqsiq lawr. Arlawq nyi deuq lawr, yuf khawf maqyuf nya, yuf khawf yawshaq-aer paw nuir khawf yawshaq nar, ghawqshaq nar gaqlar paq maqsiq lawr nyi deuq lawr. Aqyawf jarlif tiqpov par gui nar aqgeu jeq laer aertaq nga nar, oeqlanq yawoer-eu nae saqciq khoer bae jeq-eu lawr nyi deuq. Heu lawr tiqjeq jaq nar khawf yawjawf-eu dov, tiqjeq jaq nar khawf ghawqshaq gaqlar gaq dov. Aerkhawf aergeuf nar arlawq aqyawf nar tsermr jeq khoer tanqpuq-aq arlawq, yawbav daefzir tsermr jeq teunav ni tanqpuq khawf, saqlar ngae-aq, aqyawf khawf tsaqnar maeq arlawq nyi deuq lawr, aqyawf tiqtiv tsaqnar maeq arlawq nyi deuq. Ok arlawq, nymr maqya lafkhoer arlawq, deuq tiqkawv ir maqsiq maqngeur mae arlawq nyi deuq lawr, tiqkawv ir nae arlawq, tiqkawv jawr-aer taq nga aernar, pyurshuir myawqganq-anr hawpir-eu garkawv tsermr-eu arlawq, aqdui za-awr jav-eu pyurshuir-anr dzoeqdzaq aqjox-aer mr-awr hawpir-eu nga laer tsermr-eu jeq keuvle-eu mae arlawq. Teunar aqdui ha pyurshuir garkawv arlawq nyi deuq lawr, pyurshuir garkawv, pyurshuir garkawv aernar khawf, ngar beu ngaeq gui nar ngar beu sarjax maqzif-eu tsawrhaq nya laer khawf ngaeq mawrlar nya nyi deuq lawr. Teukawv lawr, jawrdeuv siq lafkhoer teu ngaeq jawr nar ngar ngaeq gui nar, or Miqyaer-or ngar sarjax maqzif-eu tsawrhaq nya laer ngaeq siqlar nya arlawq nyi deuq. Dawrcoer ma nyi deuq lawr nar, iqbax sarpaeq nya arlawq Miqyaer bae lawr. Pyurshuir khawf sarjax khawf teu nar maqzif nya kharngeur, noeqlar durlar ngae zmq mawf khawf zmq laer, laer ghae nya nyi deuq lawr, nyir ghae maqsiq lawr. Aqdui ha ghae lof nar aqdui ha yapar nya de lawr, teu Miqyaer aqdui ha bae maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae de lawr. Nawq-anr ngaq bae maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae de, aqdui ha pyeuf nar lawr nyi deuq lawr. Nar teumirnae haeq lawr, aqdui ha dzawgeuf ma lawr, nymr yaja yapar nga laer lawr nyi deuq. Ok, par gui jaq ma haeq jawr taq nga aernar, aqdui pyurshuir garkawv yawkhav-aer yayanr-eu mae. Yawsanr zaq aer-eu, yawmuiq ngar sarjax zif-eu zaqkhav yawmuiq ghaq-or, sarjax zif-eu lafkhoer nawr gar yawnyir-anr mr-euq mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Arlawq, dawq dawq yagaq nya. Nuikhanr shirlar laer mir-a. Aqjeq mirnae nga aernar, sarjax zif-eu zaqkhav-or laer aer-a. Teu nar sanqpaq nae ngaeqdawq nga arlawq, zaqkhav-anr bae ngaeqnaeq-awq. Teu garkawv teukawv nar civ janaeq nar, zaqkhav arlawq sanqpaq tiq ghaq nae pyur bifnaeq taq-euq khoer maqdur ler-a. Tiq ghaq nar tiq ghaq byav, tiq tanr byav, tiq tanr byav, ngar Ngar teu nar maqnoeq taq nya lawq. Aerkhawf, ngar noeq taq nya nar, tiq ghaq tirghaq teu smr ghaq bae bif-eu maqdur ler-a lawq. Pyur bif taq-euq khoer bif maqdur ler-a. Nyiq ghaq nar aqyawf ha sarjax zif-euq lafkhoer mr-a. Nar jirjeuq gaq ya. Aerkhawf tiq ghaq nar aqyawf guv mirnae, yawcuiv parya mirnae aqyawf nar maqmr-ir-aq, tiqjeq maqmr-ir-aq, nar saqsaq lar ngae-aq, sarjax maqzif-eu zaqkhav laer bi-aer-aq, nar aqyawf nae jav taq-euq sanqpaq nae bif taq-euq khoer hmq yur khof-awr, nyiq ghaq sarjax zif-eu zaqkhav-anr bae par bif lanq-aq. Aergeuf nar lawq nyir deuq lawq, aqdui ha sarjax zif nar, aqdui ha yawzaq yawjir-anr bae sarjax zif nar, Miqyaer khoer bif lanq naeqlaf nga laer tov-aer teugar mawrlar. Nar teumirnae aqdui ha sarjax zif nga laer tov-aer yajawr geuf mae lawq nyir deuq. Ker jawr bar boftaq nga aernar, nawq-euq yawsanr laqkhaq caer-eu lof-aer, nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-euq mae lawq nyir deuq lawq. Yawsanr ghaq laqkhaq caer mirnae nawr khawf laqkhaq caer-awq. Smrmuiq smrbaw baw-eu aqdzawq argan-anr haw-awr dzawgeuf-awq lawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae aqnyir deuq-a lawq, aqdui ha teu sarjax zif-eu garkawv a lawq nyir deuq lawq, tsermr jeq garkawv jawrluf-aer lawq nyir deuq lawq. Nar aqdui ha sarjax zif nga laf, maqzif nga laf laer smq kawv tiqkawv bae dzawgeuf-aer lawq nyir deuq lawq. Pyurshuir a lawq, pyurshuir zmq gar nae siqlar nga laer lawq, sarjax zif maqzif nga laf laer lawq, laer siqlar nga laer aer geuf nga lawq nyir deuq lawq. A lawq nyir deuq a lawq, nymrcif aryamq lafkhoer nar khawf, ghaq bif-eu a lawq, ghaq yur geuf-eu a lawq, sheuqghae pardmq lafkhoer nae teunav taef ma a lawq nyir deuq a lawq. Ardanqbae nar jawrdeuv siq bae, jawrdeuv laer dur-aq a lawq. Nymr nar jawrdeuv, nymr nar smq kawv tiqkawv jawrluf nga lawq. Nar siqkawv jeq lar jeq lawq, khar nar jawr jawr jir ma lawq nyir haq, paer nya nga lawq. Ok a lawq nyir deuq a lawq, haeq nymr aryamq lafkhoer nar, guiqlanq sharcaw jeq, guiqlanq sharcaw aryamq a lawq nyir deuq lawq. เป็นช่วงเวลาการอธิษฐานเผื่อนะครับ lawq. Nymr guiqlanq maqsharcaw mirnae a lawq, tiqghaq dawq ma haeq a lawq, teugar bae nyiq ghaq bof lar nga a lawq. มีสองคนนะครับที่อยากให้อธิษฐานเผื่อเนาะ มีสองคน a lawq. Nar teumirnae teu nyiq ghaq taef maqngeur, aqdui ha khawf boflanq davlef nya mae de a lawq. เขียนขึ้นมาได้นะครับ a lawq. คนที่อยากจะให้อธิษฐานเผื่อเนาะ เราไม่อยากให้กลัว แล้วก็เราไม่อยากให้อาย แต่ว่าเราอยากอธิษฐานเผื่อกันและกันเนาะ Bi guiqlanq tiq ghaq tirghaq sharcaw mawf mir-a de a lawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae maqsaqdawr ghaq a lawq, maqsaqdawr maqguv, maqnar khawf, tiqjeq maqnoeq ghaq a lawq nyir deuq lawq. Aerkhawf shawqshawq taf, shawqshawq taf ma laer tov-aer bi noeqcaev nae tov-aer bi bofdav laf mawf mir-a de a lawq. Ardanqbae ghaq nar, พี่เฟิร์น a lawq, nar noeqtaq maqlaeq nar พี่เฟิร์น a lawq. พี่เฟิร์น nar aqgeujeq laer guiqlanq bi sharcaw mawf nga aernar, สำหรับพี่ก็อยากให้อธิษฐานเผื่อ อยากไปเรียนพระคัมภีร์มาก มีใจที่ไปเรียน แต่ไม่ค่อยพร้อมเลย รบกวนด้วยนะคะน้องชาย เรียกว่าน้องชายก็แล้วกันเนาะ โอเค ผมเป็นน้องเนาะ เรียกผมมาเป็นน้องได้เนาะ โอเค ngar aqnyir mirnae ngaq bae aqnyir laer hawkhoer nya taef-a de a lawq. Ok a lawq, พี่เฟิร์น nar aqyawf bae guiqlanq sharcaw naeqlaf sar naeqlaf de a lawq. Narhaq de a lawq nyir deuq a lawq, nawqha khawf yagaq mirnae maqsar caw ni taqbyaer nae a lawq, nawqha khawf yagaq mirnae lawq nyir deuq a lawq. Ok, พี่เฟิร์น laer khoer teughaq nar aqgeujeq bi sar caw mawf nga aernar, aqyawf Jarlif jawr mawf nya jer, Jarlif yawkhav jawr mawf nya jer a lawq, aqyawf bae guiqlanq sar caw naeqlaf laer nga. Aerkhawf aqyawf hawmya jeq maqdan mirnae lawq, maqjawr lar nya nga jeq a lawq nyir deuq. Nar teumirnae aqyawf aqgeujeq tanqpuq luf maqsiq a lawq, aqyawf hawr Miqyaer siqnya mae a lawq, Miqyaer siqnya, Miqyaer ghovshaw luf mae. Nar teumirnae aqdui haq guiqlanq par sar caw naeq kar-eu a lawq nyir deuq, aqyawf bae lawr. Nar nyiq ghaq tiq ghaq nar, อธิษฐานเผื่อให้หน่อยนะคะ รู้สึกไม่สบาย a lawq, รู้สึกไม่สบาย ทราย laer teu a lawq, รู้สึกไม่สบาย laer nga. Nyiq ghaq taef a lawq, nyiq ghaq มีแค่สองคนอยู่นะครับตอนนี้นะ ถ้าใครที่อยากให้อธิษฐานเผื่อเพิ่มก็เขียนเข้ามาได้นะครับเนาะ เราจะหมดเวลาแล้วเนาะ โอเคเนาะ มอพี่นนท์มาแล้ว พี่นนท์ อยากอธิษฐานเผื่อการแข่งบอลครับ อยากได้อะไร อยากได้สักแชมป์เหมือนกันครับ ได้แต่รองแชมป์ โอ้โห Sawrnoeq haw ngae พี่นนท์ deuq-aq nmr bawqdui baef-aer arnav nuigaq maqsiq nga a lawq, guiqlanq saflar lawq. Ok a lawq, aernuiv ghaq a lawq, aernuiv ghaq a lawq, tiq ghaq tirghaq gaq jeq, tiq ghaq tirghaq yaler jeq maqdur lar. Aerkhawf ok a lawq, guiqlanq huiqma a lawq, พี่นนท์ a lawq, khoer yawqha zaler mirnae bofdav lef-eu a lawq. Aerkhawf a lawq, aerkhawf guiqlanq sar caw naeq ma de a lawq nyir deuq a lawq. ขอบคุณนะ ขอบคุณมาก แต่ว่า tiqjeq siqlar nar น่าจะชอบเล่นฟุตบอลมากๆเลยเนาะ โอเค ต้องอธิษฐานเผื่อแบบนี้ด้วย โอเคเนาะ ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดนะครับ โอเค a lawq, aqnyir deuq a lawq, nymr aryamq lafkhoer hae a lawq, aqsur bisiq bi gaq maqlawr nyir deuq a lawq, aqsur danqbae ngae bisiq bi gaq วันที่ 21 a lawq, คริสตจักร Freedom a lawq, คริสตจักร Freedom เด่น 5 bae มีการฟื้นฟู a lawq, ฟื้นฟู saflar khoernoeq-awr aryamq ya a lawq, naqliq 6 laf-anr nae 8 laf-anr keuvni 6 laf-anr teu-aq ลงทะเบียน a lawq nyir deuq a lawq, ลงทะเบียน nar teumirnae aqnyir deuq a lawq, oeqpaq oeqma zaqdeuq maqngeur nar khawf aqdui ha dawqpae jawr-eu zaqguq dawqjawr nar khawf, ir-awq ir ir-awq lawr, ghaq bif-awq lar, ghaq bifnaeq-awq arlawq nyiq deuq lawq, ngaq ha paw khawf ir ma arlawq, ngaq ha paw khawf 50 ghaq ni ir-eu arlawq nyiq deuq lawq, 50 ghaq ni ir-eu. Nar teumirnae arlawq อย่าหนุนใจนะครับ อย่าหนุนใจ อย่าหนุนใจให้ทุกคนที่อยู่ใกล้ๆตัว คนที่เป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากได้รับการฟื้นฟูเนาะ สามารถไปได้ ไม่ใช่แค่วัยรุ่นเนาะ zaqguq nga laer zaqguq taef maqngeur lawq, aqsur-aq khawf ir nya mae arlawq. แนะนำให้ไปเนาะ วันที่ 24 เนาะ ที่คริสตจักร Freedom ที่แถวเด่น 5 เนาะ แถวเด่น 5 เห็นบอกว่าอยู่ตรงข้ามกับสุสานเนาะ อยู่ระหว่างแถวๆนั้นเนาะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าที่ไหน ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่าอยู่แถวนั้น แล้วก็พวกผมก็จะไปกันอยู่ประมาณ 50 กว่าคนเนาะ จากที่นี่จะไปอยู่ประมาณ 50 กว่าคนเนาะ Nar teumirnae arlawq, kurcawq maqdaef arlawq, เราไปเจอกันที่นั่นเนาะ iqbax bae tiqkawv lof-aer mawrjawr ir ma laer kurcawq maqdaef lawr nyiq deuq lawq. Ok, nymr yamq lafkhoer nar tiq ghaq guiqlanq sharcaw jeq maqpar jav nar, smr ghaq jawr nga arlawq nyiq deuq lawq, smr ghaq arlawq guiqlanq sharcaw mawr-eu smr ghaq jawr nga lawq. ถ้าไม่มีใครที่จะอยากให้อธิษฐานเผื่อเพิ่มเนาะ มีอยู่ประมาณสามคนนะครับ มีอยู่สามคนที่อยากให้อธิษฐานเผื่อ หนึ่งก็คือพี่เฟิร์นเนาะ พี่เฟิร์นอยากให้อธิษฐานเผื่อการไปเรียนพระคัมภีร์ อยากเรียนพระคัมภีร์มากๆ แต่ว่ามีบางอย่างไม่พร้อม แล้วก็พี่ทรายเนาะ พี่ทรายที่อยากอธิษฐานเผื่อสุขภาพ รู้สึกว่าไม่สบายเนาะ แล้วก็อธิษฐานเผื่อพี่นนท์ สามคนนะครับ Smr ghaq tiq ghaq nar พี่นนท์ arlawq, พี่นนท์ nar, aqyawf nar buq tirkhanq jaer lawq, buq tirkhanq gar bi ghaqler mawf nya jaer lawq, ที่หนึ่ง yamawf nya jaer ที่หนึ่ง ok, ที่หนึ่ง yamawf mirnae guiqlanq ya sharcaw naeq nga de lawq, guiqlanq sharcaw naeq maqde lawq. เราจะอธิษฐานเผื่อนะครับ เราจะอธิษฐานเผื่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน เราก็จะอธิษฐานเผื่อนะครับ ฟื้นฟูตั้งแต่กี่โมงคะ เพิ่ง อ๋อ พี่จะรอดูนะคะ อ๋อ ฟื้นฟูตั้งแต่ตอน ถ้าระหว่าง 6 โมง arlawq, 6 laf ngae teu nar, tsawrmyanr lmqmr dawq nga lawq, 6 laf guiq mq ngar nar 1 ทุ่ม teughaq mae arlawq, 4 laf teukhaq mae arlawq, nyiq dawq lawq, 4 laf teukhaq bae danqbae mae. Nar ไลฟ์สด jav mae arlawq, ไลฟ์สด jav mae, maqir nya nar ไลฟ์สด jav. Aerkhawf teu เพจ maqngar de arlawq, ไม่ใช่เพจนี้นะครับเนาะ แต่ว่าไม่แน่ เดี๋ยวถึงวันนั้นเดี๋ยวเราจะอาจจะแชร์ก็ได้เนาะ ถึงวันนั้นเดี๋ยวเราจะลง แต่ว่า โอเค arlawq nyiq dawq lawq, maqngeur nar khawf ngar แชร์ ma arlawq nyiq dawq lawq, พี่เฟิร์น nar ngaq nae cawqcawq taf luf mae arlawq, ngar khawf แชร์ davle ma arlawq nyiq dawq. Ok, nymr yamq maqbi smq gharduq arlawq, aqda guiqlanq sharcaw gar anrler ma maqngeur ma. Smr ghaq jawr arlawq nyiq dawq lawq, smr ghaq มีสามคนเนาะ ที่อยากให้อธิษฐานเผื่อ เราจะร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อด้วยกันเนาะ Ok, baqdanae lof-aer dawq-anr nuima tiqsiq taf nae guiqlanq sar ma arlawq. Ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer haiq nymr-anr yamq lafkhoer, nawq-eu baqghoe lafkhoer Miqyaer haiq nawr bae tanqsar ma. Miqyaer haiq พี่เฟิร์น laer kur-aq, aqyawf nuima lafkhoer Jarlif jawrmawf nya laer aer mae. Miqyaer haiq aqyawf Jarlif jawrmawf khoer-aq, Miqyaer nawq nuima shaq jeq mae. เป็นสิ่งที่พระองค์นั้นทรงพอพระทัย Miqyaer haiq nawr nuima tsaq-eu khoer hmq mrpyeuf dovdaq nyani, maqjawr taeq coer ni, or, maqmr maqpar jawr taeq coer mir-a. Ngar yamr mir nya laer gar keuvni Miqyaer-or, nawr aqyawf nuima bae tiqjeq naeq-a siq lawq. Hawr-eu lavbanq lar-eu jeq, hawr-eu lavcoeq lar-eu jeq, Yeqsur Kali tsawrmyanr mq nae mq khoertav-eu baq ghoe-eu lafkhoer lavnaq jir ma. Lavcoeq lar khoer hmq sawqseu ni yaghae mae. Nawr maeqshi khoer hmq sawqseu ni bighae ma. Miqyaer nar teumirnae haiq, aqyawf พี่เฟิร์น gardeuv deuv lof-eu khoer hmq, aqyawf lafkhoer garkawv pyeuflof-eu khoer hmq aqgeujeq garkawv maqsiq. Aerkhawf Miqyaer-or, nawq hawrkhaeq nae aqyawf khawrmawr, nawq-euq nuima pir-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq hmq jawr-ir ma laer noeqcaev nyani Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq lawq. Miqyaer haiq taq taef maqngeur hmq-a ghaq khawf jawrluf mae. Jarlif jawr-ir ma laer nuima lafkhoer bae siqler-euq, nuinoeq lafkhoer bae noeqler-euq khoer hmq bijir dov naeqlaf siq lawq. Miqdzaq khoer hmq bidov maqjav siq lawq. ขอพระเจ้าที่ทรงจุดไฟขึ้น จุดไฟขึ้น Khawf nar Miqyaer haiq lawr, aqyawf ha-eu daefzir gharduq khoer lavcoeq larluf-eu khoer hmq Miqyaer-or, nawr gardzaq garkawv khoer sawqseu ni bighae-eu lafkhoer, nawq-euq lafkhoer tsergeuf-awr nae nawq-euq nawq cantae ni Miqyaer-or, nawr bifnaeq siq lawq. Miqyaer taq taef maqngeur พี่ทราย laer kur-eu, aqyawf jawrshar maqdov nya aer nga. Miqyaer haiq nawr aqyawf toeqciv naeqlaf siq. Aqyawf aqgeu dzerdzaq bae jawrshar maqdov, aqgeu gar narluf khawf Miqyaer-or, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov taqler lar dawq bif ma. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov dawq khoer hmq Miqyaer-or, dawq bif ma. Miqyaer haiq taq taef maqngeur, narluf-eu lafnyir paw taef maqngeur. Aerkhawf nuima-euq lafkhoer, saflar-euq lafkhoer, lafkhoer pawnae Miqyaer haiq narluf-eu bymq luf-eu, lafkhoer pawnae maqsar maqsar ghae luf-eu baqda mirnae khawf jawrshar maqdov lar nya mirnae Miqyaer-or, lafkhoer pawnae nawr lavsav naeqlaf siq lawq. Saflar pawnae nuisar-eu lafkhoer nawr lavsav naeqlaf siq lawq. Teugar hawluf-eu narluf-eu gawrluf-eu tsawrhaq jawr khoer, nuima lafkhoer nae maqsar maqsar-eu jawr khoer, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar za-awq laer ghaq bif ma. Nuisar za-awq laer dawq bif ma. Miqyaer haiq taq taef maqngeur, hawluf-eu yawqha navluf-eu nuima lafkhoer nawr lavsav naeqlaf siq. Yawtsawr saflar-or, nawq ghoe ma. Ngaq ha nuima lavsav taq naeqlaf. Ngaq ha nuima narluf-eu, ngaq ha nuima tiqjeq dzaq bae maeqbaef lawr khawf pyeufluf-eu khoer hmq nuimae nuipan naeqlaf. Kuirshir lafshir shir-eu lof-aer ghaeluf khawf Miqyaer haiq garma can peuq lar. guvluf gar Miqyaer ghaqkhav lar. Hawr pirnmq gharduq khawf aqyawf bawduir bae gar gaq-euq lof-aer Miqyaer aqyawf tirnmq yamawf nya laer aer-eu lof-aer Miqyaer haeq nawr aqyawf bae par ghaq par bifnaeq laf siq lawr. Miqyaer aqyawf-euq ghaqpyar jav-eu lof-aer nawr lafkhoer yawshaef khanqsaer dovlar ni, Miqyaer aqyawf bawduir bae-eu gar gaq-eu teu nawr yawshaef khanqsaer dovlar gar Miqyaer aqyawf bae par maeqnaeq laf siq lawr. Nawr aqyawf bae hawkhaeq maqaer, noeq-eu maqaer, maqngeur nar khawf ngaeqdawq ngaeq dawqtmr mrdov sardov maqaer, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar gar Miqyaer nawr par maeqnaeq laf siq lawr. Hawr Miqyaer haeq taef maqngeur de gar hawlof-aer yawqghaq navluf-eu daefzir gharduq Miqyaer guiqlanq huiqma. Nawr aqyawf ha bae ghaq bifnaeq-awr guiqlanq huiqma. Nawr aqyawf ha bae ngaq ha nae cawq yawcawq taf naeq gar guiqlanq huiqma. Aqyawf ha daefzir gharduq Miqyaer nawq-eu guiqlanq yawdzanr 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr bi lanq naeq laf lawr. Tiqghaq yawqghaq navluf Miqyaer haeq nuima maqsar-eu gar, nuima sar-eu lafkhoer ghaqnaq zani nawr dawq bifnaeq laf siq lawr. Miqyaer haeq taef maqngeur ngaq ha yayuf kavler gar nawr lafkhoer ghaqnaq zani, nawr lafkhoer ghaqnaq naq-eu jeq khoer bifnaeq laf. Hawr-eu nawq nae ngaeqcawq-eu, nawq nae dawq ngaeqcawq lef-eu jeq ngaq ha hageuf nyani khawf, Miqyaer yufma ma lafkhoer maqaer panmaeq jeq khoer ngaq ha zani khawf nawr maeqnaeq laf siq lawr. Ngaq ha khaqzaq gharduq khawf tiqtiv sar tiqtiv huiqdav lar-awr, nawr lafkhoer ghaqkhav-eu tsawrhaq pyeuflar ni, ngaq ha khaqzaq bae nawr guiqlanq bifnaeq laf siq lawr. Miqyaer ngaq ha nae kharya sar-eu yawdawq navluf nawq lar nae ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqnae guiqlanq sar ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqghaq navluf bae guiqlanq huiqma de lawr nyir deuq lawr. Ngaq nae tiqkawv lof-aer lawr danqbae nae arsaq gar keuvni shawrtav naeqlaf gar guiqlanq huiqma de lawr nyir deuq lawr. Ngaq nae ghawqmya ghaq lawr, ghawqmya ghaq par bof le nga siq lawr, ghawqmya ghaq jeq laer bof le nga deuq. Iqbax sarpaeq maqde lawr ngar, lawr sanqbof deuq nar maqgeu nya lawr nyir deuq lawr, iqbax sarpaeq ma. Ok lawr nyir deuq lawr. Nymr nya lafkhoer nar ngaq aryaq nar jir mae de lawr nyir deuq lawr. Nymr aqdui ha khar nar dzaw lawr nyir deuq. Khar nar dzaw mawrjoer lar ma de lawr nyir deuq lawr, khar nar dzaw mawrjoer lar ma. Nymr jeq aryaq lafkhoer nar yawqha navluf bae yawbae sar de nyir deuq de. Ngar paqlar ni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawq-eu taqdawq jeq ngar sheuqghae luf mae. Nawq-anr durlar ni ngar ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr mae gaq-eu mae. Yawqnui navluf ngaq taq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer muiqzawq muiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Miqyaer muiqzawq muiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Ngaq paqlar ni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawq-eu taqdawq jeq ngar sheuqghae luf mae. Nawq-anr durlar ni ngar ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr mae gaq-eu mae. Yawqnui navluf ngaq taq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer muiqzawq muiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Miqyaer muiqzawq muiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr nya, yawshaef khanqsaer byanluf mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq aqli maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr nya, yawshaef khanqsaer byanluf nae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq maqbaw-a. Miqyaer muiq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq maqbaw-a. Miqyaer muiq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq maqbaw-a. Ngar paqlar ni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawq-eu cardawq jeq ngar-anr sheuqghae luf mae. Nawq-anr durlar ni ngar-anr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr ma-aer gaq-eu mae. Yawqnui navluf ngaq taq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer muiq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq maqbaw-a. Miqyaer muiq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq maqbaw-a. Ngar paqlar ni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawq-eu cardawq jeq ngar-anr sheuqghae luf mae. Nawq-anr durlar ni ngar-anr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr ma-aer gaq-eu mae. Yawqnui navluf ngaq taq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer muiq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq maqbaw-a. Miqyaer muiq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr nya, yawshaef khanqsaer byanluf mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq aqli maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr nya, yawshaef khanqsaer byanluf mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq aqli maqbaw-a. Miqyaer muiq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq maqbaw-a. Miqyaer muiq yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq maqbaw-a. Dawqshawq puq ma, yawqha navluf hageuf ma de aerlawq, iqbax sharpyaeq ma, arjeq nya, saeqdzaq nya. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma aerlawq, yawqha navluf jawrshar luf taef-a laer noeqtmq ma awrlawq. Nar uqshoe saqlaq daqyeq lar nae guiqlanq sharcaw deuq khawfni jawr mya lawr aerlawq, Miqyaer lavsav naeqluf de aerlawq, yawqha navluf aer ma. Hawr nae aqjeq mr-eu laer laeqhmq taq lar khawf, uqshoe aer ma, bi sharcaw deuq gharduq de, Miqyaer nawq-anr bae nae garma panmaeq naeqluf awrlawq, nawq-anr bae sheuqghae naeqluf laer yawqha navluf-anr nae dawq heulof ngae-awr nae danqbae ma. Ok, nymrcif yawqha navluf-anr bae nae hageuf ma laer ma nae ngaq jir ni hageuf naeqlaf lawr aerlawq. Ok, nymrcif aryamq lafkhoer ngar, ok, taqbi siq aqyuif deuq de. Ok. Nymq aryamq lafkhoer aerma aqdui tiq ghaq tirghaq dawqcawq puq kar-eu aerlawq, uqshoe khawf puq dzeur-eu paq. Hawr nae aerkhawf ni ngaq รายการ lafkhoer heu-anr sharnoeq hawma รายการ mae nae arlawr tiq ghaq tirghaq dawqcawq puq kar-eu aerlawq. Aqyuif aqnyir deuq-awr dirhaq, saqlaq daqyeq lar gar heu yurdav taq nga lawr. Toeqdzae ma. Nymq-mr tiq ghaq tirghaq dawqcawq puq lar kar-eu dirhaq. Ok, ngar laf-anr naeq laf-anr deuq sawr sawr jawr nga. Deuq nae dawqpae paq nga. Ok, พี่น้อง nae dawqpae ma mae. Ok, สวัสดีอาจารย์และพี่น้องอาข่าในพระคริสต์อีกครั้งหนึ่งค่ะ jeq lawr, teulof-aer ma teulof-aer, yawqha navluf dawqcawq bipuq mawf mya aer ma. Ok, สวัสดีนะคะ พี่นนท์ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้ ใช่ เท่าที่เห็นก็ พี่ก็ทำงานหนักเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพใช่ไหมคะ โอเค ดีแล้วค่ะ ดีแล้ว โอเค hawr nae aqsur ghaq siq, saqlaqma aer-aer dawqcawq puq ma saqlaqma-awr de arlawr, khaqnav jawr bae nae mawqdzoer ma arlawr. Ok, nymq-mr nar arlur iqnan nmr-aq faidaf mr nae-euq yawsaq saq laer mya heugar jir ni-euq, arnav kuiqsaq-eu nya gar oe deuq jir ni ghawqshaq gaq laer mya nga. Ok, nae arsuir สวัสดีค่ะ dawqcawq puq ma de. Ok, saqlaqma aer-aer ngar siq arlawr. Ok, hawr nae tuqpaeq, tuqpaeq aqjox kur mq siq nga-awr, arpaeq laer kur geuf jeq nga dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma nawq-aq bar dov-ar mawr-a mya laf. Gar bae nae mawr-a nga lawq. Gar mawrlar nga lor. Nymq-mr sawr nga siq. Nar-aer arsuir-awq uqshoe toeqdov laf dzeur ma aerkhawf ni dawqcawq par puq ma siq arlawr, arlawr lawr laer toeqdav laf-awq. Hawr nae arlawr lawr laer tiq ghaq tirghaq dawqcawq puq-awq-a arlawr maqbof nya deuq nar jir ni-euq aqlaf laer janr ghawq ni toeqdav laf-awq lawr. Arlawr nawr toeqdav nya nar daef-awr maqtoeqdav nya nar tiqjeq maqngeur-a. Yawqha navluf ya toeqdav nya laer ngar jir ni-euq maqbanq kar arlawr maqkar bar, tov ngaeq-a, tov ngaeq mae lawr. Ok, nar iqnan arlawr iqnan nawr yawsaq saq laer mya paq maqdir. Heugar bae nae heujawr-anr bae nae lawr, heujawr-anr bae nae yaerbof dzeurlaf-eu aqdui ha pan maqlawr lawr, dzeurlaf heugar bae pan maqlawr. Nar yawqha tiqkar gardov tiqkar jawr ngae, 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง jeq-a lawr, teulof gardov teu, teudeuq gharduq ya cawqceuq le nga yawqha lawr, 20 ghaq jeq 30 ghaq ngaq nae gui de iqnan taef, arlawr myaq gar nae, teu ghawq ni myaq mya aerkhawf ni khoernav maqcaer-aq ghawqshaq gaq nya, arlawr yawsaq saq gar nae arlawr tiqdeuq nav gar hawluf paq, saq lar yaerbof gui arlawr yaerbof lavsav-eu, arlawr ngaq jir ni saflar taq-euq gar nae, faidaf maqle. Maqngeur nawr nymrcif-awq maqpar ya lar jeq nga laer noeq-euq gar nae ma lawr, faidaf mirnae, aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawr miqdzaq paqlar-awr nae tiqkawv lof-aer รายการ hmq bae nae parya mawr dzoer-euq lawr arlawr. Aqdui mirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf bae dawqcawq par puq maqsiq nymr arlawr lawr laer lar-anr gar dawq ma arlawr aqdui ha. Nar heu aqsur ghaq nga, ghaq heughaq saqlaq lawqpir, saqlaq pyeuf lawr maqsiq-awr khawf ni arbar nar saqlaq lof dur le nga. Ok, dawqcawq puq ma de, สวัสดีนะคะ Arsur, ngeur nar ngar guibanq maqsiq arlawr aerkhawf ni, heulof-aer ma lawr dawqcawq puq ma de, สวัสดีนะคะ Ngeur nar uqshoe baf tiqdav laf dzeur nga. Dawqcawq puq ma de, Miqyaer bosav luf de jeq lawr guiqlanq huiq ma de arlawr, สวัสดีนะคะ Arjeuq, aqceuq laer maqsiq arlawr. ภาษาอังกฤษ pyeuf jeq nga. Aqkaq laer nmr maqngeur jeq nga arlawr. Aerkhawf ni aqkaq bof gar nae ghae-aer jeq nga maqngeur nar. Ok. Aerkhawf dawqcawq puq ma. Bi-awr. Dawqcawq puq ma de. สวัสดีนะคะ นัดดา สวัสดีค่ะ Dawqcawq puq ma de arlawr. Arbar yawtiv mirnae teunav nar maqsiq-anr nga. Aerkhawf ni yawqha navluf-anr baenae hageuf ma laer paer nae mawf mya. Heu รายการ nar-aq, heu-anr sharnoeq haw ma. รายการ arlawr tiqmir tiqmir-aer yaerbof tiqdeuq tiqdeuq yur yur lar lar-aer aerma sharnoeq hawlar le. Nar garkawv aqjeq jeq garkawv laer teulof sharnoeq hawlar maqlawr arlawr. Nymrcif khawf ni ngeur ma. Aerma yaerbof tiqdeuq yur lar-awr nae tiqtsanr laer aer nga, tiqdeuq taef maqngeur mir-aer tiqtsanr yur nae lar-awr nae ghaq yur geuf lar-euq ma arlawr. Nar hawr nae heugar maqkle minav ngar, ngar ghaq maqsar tsaf siq. Ok, ngar ghaq maqsar tsaf siq. Ok, arlawr lawr larluf nga de arlawr. Heu nar yawf kawndeur maqpyeuf nga siq. Ok, sar tsaf ma nymq-eu dir haq. Ok, heu nar nymq ngar janrluf-eu heu nga lawr arlawr. Ok, mawrlar jeq nga. Ok, sar tsaf ma ma, ngar jir ni maqsar tsaf siq aer geuf ma lawr. กดแชร์ค่ะ กดแชร์ Ok, ngar tiqgar sar tsaf dzeur. Nar ngar Facebook baenae khawf sar tsaf la. Ok, sar tsaf ma de. Hae nymq aryamq bif nae sar tsaf luf le de haq. De haq lawr lawr sar tsaf kar-eu. Hawr nae aqdui aqkar nmr guiqlanq bi sar caw-eu jeq aerlaf nya taef-a de. Ok, sar tsaf dzeur sawr ma, ngar sar tsaf dzeur ma. Ngar tiqtaeq laf tiqhae. Nymq aryamq lafkhoer heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer baenae nymrcif nar, yaerbof tiqtsanr yur nae lar-euq ma arlawr. Yaerbof tsanr nar uqdeuq-anr nga nar, tiq, tiq maqngeur nga, nyiq, nyiq Tivmorseq lafkhoer baenae-anr nga lawr. Deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 lafkhoer nyiq deuv nga lawr. Khawf nae tiq yawmanr nga de lawr. Yaerbof garkawv-anr tafler-awr nae aertaq nga. Ok, aqjeq laer aertaq nga nar ngar aqter gui ma, aqdanqbae jeq. Nyiq Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17-anr keuvni, aqjeq laer aertaq nga aernar, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq naeq-eu, nar, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar koflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Lawq yawf-awq laer aerdov nar, kof jeq byanni aertaq nya. Yaerbof heu, aqdui nan-anr nae nymq narhaq luf deuq aer ma nymq. Aqdui nan-anr nae, heugar ngaeq gar narhaq luf. Maqngeur nar aqdui YouTube bae haw-awr, maqngeur nar aqdui jawrnan ngae nan lawr, jawrnan ngae nan dzeurlaf-euq mirnan jeq lawr. Uqduq tanqnymr ler-awr nae saqlaq maeq gar narhaq ler maqaer, aer ma, yaerbof heugar deuq nae, heugar deuq nae yurdov laf taef nga. Aerkhawf ni pardmq heudmq nmr maqngeur nga lawr lawr. Mirtsaq khoertav pardmq heudmq taef mq-aer maqjav deuq-a lawr, pardmq heudmq nar yawshawr yaerbof laer kur-a deuq-a lawr. Teumirnae, yaerbof heu aqjeq gardanr tsoeq-a laer nga. Aqmyanluf yaerbof heu-aq, aqmyanluf aqjeq ngaeq-awq ni yaerbof, aqjeq ngaeq-awq ni yaerbof lafkhoer taef yurlaf yurlaf-aer ngaeqlaf mya lawr. Aqdui sharnoeq haw maqsiq, yaerbof pardmq teu yawdmr yawq nae aqjeq beugar nga laer lawr. Pardmq yaganq mae gar baenae gawrdeuv tiqbyan ni le-anr taq nga lawr, yaganq mae. Nar-aq, aqjeq paq nga, หนังสือคิดบวก yar nar aqjeq nga siq, นิยาย jav, aqjeq-awq ni jav ganq mya lawr หนังสือ aernar beu-a lawr. Aerkhawf ni sanqbof hargui coer-eu tsawrhaq deuq nmr arcuiv nmr maqgar mae, maqgar mae-a lawr. Aerkhawf ni นิยาย lafmur tov ghae maqngeur lawr. Ngar นิยาย maqgui khawf siq nga. Aqjox ghae gar miq ardanqbae ngae, aer นิยาย aer taq jeq laer geuf le laer maqghovshaw law nya. Aerma aerkhawf ni nymq-ar ghovshaw-ar mae, aerkhawf ni maqgui khawf siq. Zaqdeuq heugar jawr-eu zaqdeuq aerma, yawqha arcuiv huiqlar deuq maqngeur nar, arcuiv 16 nae laftav paw dzaeq nar yawqha zir nae-euq jargui mawf nga le-a lawr. Arlo laejae laejae gui gar nae yawqha aerkhawf ni teunav nar maqya mawr-a nymq nar aerma hawr ngae, dzeurlaf ngae arcuiv yawhuiq deuq-awr gui law mae. Aerkhawf ni heugar maeqnaeq nar yawqha yurlaf nar, ngaq ha yurtaq laer ghae lawr. Aerkhawf ni Teu aer ma, yaerbof aer mya. Sanqbof hargeu tsawrhaq teu aer ma, arcuiv nmr maqgaq nga aer ma, sanqbof gui nanr-eu nar de. Ngar tiq ghaq sanqbof maqgui nanr nya. Sanqbof maqgui nanr nya ngaq baenae aer ma, hargui dzaeqdzaeq-eu yaerbof heu ma. Hargui dzaeqdzaeq-eu yaerbof heu ma, ngaq-euq daefzir lafkhoer nae sanqbof hargui-eu aer ma. Nar teq le nar-aq, aqjeq banq ngaq heugar deuq jav-eu pardmq teu lawr. Teq le nar teu mya. Hawr ngae sanqbof dzaw ngae, sanqbof gui laer aer-eu ni, tiqnan lafkhoer ku lafkhoer ku, ku tiq ghaq lar nar lawr, tiqnan lafkhoer harmyaq dzaeq-eu ngaq taf laer gui haw taef taef jeq mya, harmyaq dzaeq-eu de, harmyaq dzaeq-eu nar ha ngeur ngae jir ni maqya gui-a khoer. Aer ma, tiqnan tiqnan tiqpov nav heumyaq taef gui, tiqpov nav nyiq taf taef gui, ma harmyaq dzaeq-a oeq taf ngaq taf teu aer ma. Ngaq daefzir lafkhoer nmr-aq, arcuiv nmr-aq yawshaq jeq mya-awr. Nar teumirnae aerkhawf ni ngaq-euq daefzir lafkhoer nae hargui dzaeqdzaeq-a aer ma, yaerbof heu mya nar-aq, teumirnae yaerbof heu aqjeq gardanr coeq-eu nga laer aer ma. Aqdui nymrcif yaerbof garkawv nae yasar noeq-a nga heu. Aer ma, tiqdeuq-aq navmaqsar noeq haw ni jav paq heu-aq, Miqyaer-euq dawq mirmae teulof mae laer taer noeq noeq-aer lawr. Teumyanni Kalizaq pyeuflaf, teumyanni ngaeqngaeq-aer, teumyan keuvni siqnya siqnya jawrluf hawrkhawf ni, tiqjeq nmr-aq aqjeq beugar laer nmr siqnya nar-aq, Miqyaer-euq dawq mae laer teu nmr beugar nga lawr. Yawqdm yawf nae aqjeq beugar la laer teu dawq beugar mae laer siqnya taef nga. Aerkhawf ni, aqjeq gardanr coeq-eu nga teu laer lawr, yawqdm yawqtav aqjeq gardanr coeq-eu nga teu laer, teunav nar maqsar noeq haw-eu tsawrhaq jawr paq. Teumirnae nymrcif aqdui yaerbof pardmq, yaerbof heu, Jarlif heu, tiqdeuq nar Jarlif laer kur nga lawr. Arlawr aerkhawf ni, aqjeq laf ngae, ngaq ha jir ni-euq aer ma, ngaq ha jir ni laer paq aer ma, ngar jir ni-euq Jarlif laer kur ma. Jarlif nar, aerkhawf ni yaerbof laer kur ma laer aer nga. Yaer aernar, Miqyaer lawr, Miqyaer-euq yaerbof lawr, Miqyaer-euq yaerdawq laer nga, tiqdawq nar yaerdawq laer kur nga. Nar, teumirnae aqjeq laer kur-awq ngae nawr ghovshaw nar ghaq. Ok, aerkhawf ni Miqyaer-euq heu-aq lafkhoer boftaq heu-aq, arbof heu bof-a aer ma, Miqyaer-euq arbof lof pyeuf nga. Nar, aertsaev lef nar, Miqyaer-euq aerdawq tov aer nga, byacaevni toeqmaeq nar aer ma, byacaevni ya aer nar, dawrcoeni ya aer nar, Miqyaer-euq dawq pyeuf mirnae, teumirnae yaerdawq or tsaqler mir-a laer noeq nae ngar jir ni tov kur ma lawr, yaerdawq aer lawr. Ok, yaerbof myaqmyaq nar yaerbof laer kur mya, arbof boftaq mirnae. Ok, teumirnae yaerbof heu nawr ภาษาไทย nae gui khawf muiq-a. Aqjeq siq, nymr-aq teuhaq kaqyaq ngaq mir ngaq siq mirkaq-anr baenae jawrluf mya lawr lawr. Yawqgar yawq jawrluf nae gar mrluf deuq nar-eu khoer khoer jir ni aer ma. Aqkaq yaq ngaq mir ngaq siq mirkaq-anr nymr, laqkhaq caer-eu yaerdawq khawf nymr aqpyaq lawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqkaq yaq ngaq mir ngaq siq mirkaq-anr gaqdoe ni aer ma. Aer ma heu ngaq mirkhanq nar, ไทย nga lawq. ไทย nar, aqjeq paq nga, Manq meuq, awr nar ลาว meuq, nar, เวียดนาม nar, ประเทศจีน laer jawr nga lawq. Aqdui ha heugar deuq aqpyaq nar, heumyav gar nga lawr. Aerkhawf ni heumyav maqtser irdzeur taq maeq laer siqnya ma. Ngaq ha jir ni aer ma. Nar teumirnae nymq-mr เกาหลี jawr tsawrhaq hawr, aqjeq nga siq ญี่ปุ่น jawr tsawrhaq hawr, gar gar jawr tsawrhaq hawr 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 maqsiq-a lawr. Teumirnae teunar beu Miqyaer guiqlanq pyeuf nga lawr. Aermawf geu nar nymrcif heu yaerbof heu aqjeq gardanr coeq-a la, coeq-eu la laer sharnoeq haw ma aer ma. Dawrcoeni byacaevni aertaq nga gar baenae awqshoe ngaq nae par, ngaq nae laer tiqnyiq smr oeq ngaq laer awqshoe aqlaf laer cawqdov maqlawr ngar gui ngae lawr. Kof jeq byanni laer dovlar nga. Yaerbof dawqtawvluf, ardanqbae ma de. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof teu aqdui jawrlaf-euq saqlaq lor maeq ngae, nae cantae laf lawnmr-aq yaerbof teu armyav ghaq ghae nae bof-a, armyav khof-aer nae bof-a laer lawr. Armyav deuv anr-a, deuv ma, ardeuv yaq armyav ni anr-a laer ghae lawr. Teulof lawr ya ngaeq mae lawr. Aqdui haq nmr nga jaeq maqpar noeqtaq nya paq nga jir ni-euq, teunav nar maqnoeqtaq nya nya aerkhawf ni, teu deuv ma nmr-aq noeqtaq nya nya aer ma. Armyav nga. 3,100, 3,100 jir ngar jaeq, 30,100, เฮ้ย เบอร์เท่าไหร่วะ 31,073 arlawq. Teumyavni 30,000 laer maeqya gui dzaer khawfni aqkaq dawq maqngeur-eu 30,000 laer gui ma de nga de. 30,000, 100, 100, 70, 3, deuvma bae deuvma nar teumyavni-anr aq nar heu deuvyaq lawnmr-aq par gui jircoer mya nga jeq. Ok, teumyavni jav maqngeur nar ngar aerbanq maqsiq-awr deuvma maqsiq deuvzaq maqsiq. Ngar jir ni nuingaer aqjeq bawjoer mirsaq nya lor-awr, mirnae ngar jir ni yawduq maqbaw nya. Teumyavni jav gar nae, teumyavni jav gar nae yaerbof heutsanr baenae anr nga nyiq deuv baeni, yaerbof dawqtawvluf teu Miqyaer nae binoeq dov-awr bofdov taq-euq mae laer taq teu lawr. Bof-eu ghaq nar 40 ghaq byanni bof nga. 40 ghaq lafkhoer baenae ngaqshaq nyaef-aer tsawrhaq jawr, yawbo tsawrhaq jawr, aqjeq siq yar mr dzaq khawf dawr tsawrhaq teudeuq nae bof nga aer ma. Nar teu haer aqjox siqnya-awr nae aernar aer ma. Heumyavni anr gar teu aqsur aqsur nae bof-eu Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq laer ardawq aqdui-awq ni gui nya mya lawr lawr. Nar ardanqbae nae gui nar ardanqbae dov-ir, Leqbir bawrtsanq dawqmaeq Yawrsuv, teumyavni aer nga, Yawrsuv nga lawr tsawrhaq nar beu. Aerkhawfni ardanqbae dov-ir teu nar beu tsawrhaq maqngeur nga lawr. Ok, aermawf geuf nar yaerbof teu teumyavni bofdov taq-euq teu Miqyaer nae binoeq dov-awr bofdov taq nga laer. Pardmq ghawqmyavni aqdui guihaw jav-eu dur aer ma. Teumirnae beugar-eu jeq nar, yaerbof teu-aq Miqyaer nae binoeq dov-awr bofdov taq nga. Aqdui nar แรงบันดาลใจ bof-eu tsawrhaq deuq nae bof gar yagui haw ngae aer ma. Tiqdawq-aq nar taer คำคม laer nga lawr. Facebook aqdui Facebook muiq nga, nymq Facebook muiq mirnae nymq aqdui haq naeq-aer haw nya nga lawr. Facebook muiq, TikTok muiq, YouTube muiq, WeChat muiq, aqjeq khawfni muiq nga teu teu danqdanq navnav. Aer ma teu muiq-eu lafkhoer baenae aqdui คำคม tiqdeuq-aq nar beu laer jav mae lawr. Ghaq zalar paq-aer ghae-eu dawq yawnymr nymr laer-eu gar nae ghaq zalar paq-aer ghae boftaq mae lawr. Teu ngar yawq-eu zale nya teulof boftaq-eu gar nar, teumirnae teumyavni boftaq-eu zawr muiq mae heu. Aerkhawfni yaerbof heu nar, aer ma, Miqyaer nae binoeq dov-awr bofdov taq-euq mae laer nga lawr. Ircaf-aer kar-eu yaerbof-aq jeq gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae jeq le. Gardanr heulof-aer tsoeq mae. Ardanqbae jeq aqjox tsoeq-eu nga nar, yawlaeq, aer maqngeur siq. Ardanqbae jeq nar maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqnaeq tsovnaeq-eu yaerbof teu aqdui yaerbof gui-eu tsawrhaq pyeuf nar de. Yaerbof teu aqduimaf-anr baenae maeqnaeq lafluf gar, yawdaef daef aqjox daef-eu, nuima paerlar ngae aqjox janr-eu, gaq-eu aqjox yagaq nya-eu, aqjeq siq. Haqngeur jeq aer ma, nawr zaq-anr aqjox ya cu-eu maqaer, yaerbof lafkhoer anr jir nga. Teumirnae maeqnaeq tsovnaeq-eu nar-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq nar-aq, ngeur-eu garma kanr, yawawq laer aernar mqtav mirkhanq, yawawq aernar mqtav mirkhanq baenae toeqmaeq naeq-eu maeqnaeq tsovnaeq lof-eu mqtav mirkhanq heukanr mae de. Mqtav mirkhanq-anr le-eu garma heukanr pyeuf mae de laer toeqmaeq naeqlaf heu aryaer huiqdzaeq jeq nga lawr lawr yaerbof lafkhoer baenae khaq-anr. Teumirnae nawr zaq aqjox cu nya paq nga laer siqnya mawf nar yaerbof gui-awq. Nawr nawq-euq nuima lafkhoer maqghaqler nya aqjeq ghae nya laer, nawr aqjeq siqnya mawf nya laer gui-awq yaerbof lafkhoer bae. Nar aqgeu tsanr bae anr lawr nae laer ngar mqpar aernaeq ma. Nawr ardanqbae gar nae laer gui gui-ir haw. Nawr khoerjeq taef pov-euq gar nae, nawq nuima ghaqler-eu jeq taef pov-euq gar nae, nawr gui jir nga nar de laer gui gui-eu nar, nawr aqjox gaqnya lar. Nawr tsawrhaq nawq-anr bae maqgaq-eu deuq baenae, nawq-anr byaer deuq-anr, nawq-anr yawbaw janrnaeq laf deuq-anr baenae aqjox ya sharnoeq-eu maqkhav. Aqjeq ma nga, nawq daefzir lafkhoer aqjox bawle zale-eu jeq ma nga siq. Maeqnaeq ganq taq nar teumirnae nawr gui-awq-a. Aqdui gui kar-euq. Ok. Teumirnae nawr pyur aqjox ya pov-a laer jir maeqnaeq laf lof dur nga lawr. Aerkhawf ni laer lar if-a lar if-a laer tov maeq taq laer aer geuf maqngeur de. Aermawf geuf nar yaerbof heu aqduimaf-anr baenae yawqjeq dzaq-anr nae maeqnaeq laf luf mir-a laer aer geuf ma lawr. Teumirnae, ur ngar lawr saqlaqma ardeuv heulof maeq mae. Ngar ngeur baf za-ar nae aqjox ya janr paq nga ler laer noeq nae, nawr gawr tae noeqtmq nae pov-aer nar nmr-a. Tiqnan-aq ngaq-anr baenae byaeq-ir baw nar teumirnae, aermawf geuf nar, aqdui yasiq tsawrganr anq-ar ni gharduq yaerbof lafkhoer ghawq maeqnaeq lafluf mae laer aer geuf le. Teumirnae, nawr yaerbof gui-awq lawr. Yaerbof heulof gardanr tsoeq nga, maeqnaeq tsovnaeq-eu. Ok. Hawr nae nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, yawlaeq toeqmaeq-eu yaerbof heu-aq, taqnoq taqhar pyeuf nga. Yaw-awq laer aernar, taqnoq taqhar pyeuf nga. Povli povli, aqkaq nar povli laer kur-a jeq, pov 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 povli povli ghae-awr nae naqler mirnae lawr yawqha lawr. Teumirnae, ตำรวจ ทหาร pyeuf nga. Aqdui-anr baenae nyaeflaeq lar-eu-aq, aqyawf saqtu pyeuf-a laf aernar, aqdui-euq saqtu nmr pyeuf-eu maqngeur ya. Aer-awq maqmuiq-eu jeq-eu saqtu, maqmuiq-eu jeq-eu saqtu lof-aer pyeufler nga lawr. Maqmuiq-eu jeq-eu gharduq beu, aqdui tsawrhaq yawlaeq-aer nyaef-aer nar beu, aqjeq par ghae lar mae. Aqdui taqnoq taqhar nyaef-aer teu maqlaeq deuq-anr maqnyaef nga lawr. Nar teumirnae, yaerbof heu jir ni nga. Aqdui baenae nyaeflar maqngeur. Aerkhawf ni yawlaeq-anr baenae nyaeflar nga. Nar teumirnae ghawqmya pov yaerbof gui ngae aqjeq mirnae ur, ngaq-anr baenae aer ghardur gar nae yaerbof-eu tsanr nga laer lawr. Tov lof aqjeq mir ghae lar nga aernar, aqdui mrluf, aqdui janrluf, aqdui pyeufluf-eu jeq-anr baenae aerlar-eu mirnae, aqdui-euq yawlaeq jeq janrluf-eu jeq-anr baenae toeqmaeq lar, nyaeftaeq lar, ngaeq lar, yaerbof heudeuq lafkhoer baenae aer ma. Heu tsanr lafkhoer baenae ur gui keuv aernar, ngaq-anr baenae ngaeq ghardur gar nae-aq laer aer khoer, yaerbof heu nawq-anr baenae, aqjeq aer paq nga, yawlaeq toeqmaeq naeq-eu lof-aer pyeuf-ir nga. Nyaeflar-eu lof-aer lawr, nawq yawlaeq baenae nyaef-ir lof-aer teumirnae, yawlaeq toeqmaeq naeq-eu haeq heugar laeq ngar de nawr de lawr. Tiqpov aqnav aqdui nuima ghawqmya jeq ghae nya mya lawr. Tsawrhaq yaf-aer nar beu arlo nuima povpov lavlav ghae gar nae-aq, nuima paer-eu tsawrhaq yawkawr, nuima paer-eu yawkawr tsawrhaq laer jawr, nuima paer maqkawr tsawrhaq jawr, nuinyir nyir-eu tsawrhaq jawr, jawrganq mya lawr. Eu teu, aerma teu teu lafkhoer baenae eu teu hmq baenae yawlaeq nga de maqngeur nar, nawr iqnan aqjeq janrlaeq ir-awq maqngeur. Eu nawr iqnan teu hmq yawlaeq-a de laer lawr. Toeqmaeq laf luf-eu lof-aer durler nga. Aerma yawawq laer daeqcaev nar-aq, ตำรวจ hawr nae ทหาร lof durler-a laer aermawf mya. Aqduimaf-anr baenae yawlaeq nyaef, yawlaeq jeq nyaeflar-eu lawr. Yawlaeq-anr baenae nyaeflar, yawlaeq-anr baenae toeqmaeq lar-eu teu, teulof durler nga. Teumirnae yaerbof heu-aq, heudeuq gardanr tsoeq-eu nga. Aqdui daefzir lafkhoer nawr ur, ngaq daefzir lafkhoer heu aqjeq ngar yawlaeq aqjeq mrluf-a ler. Tiqpov nav aqdui mr gar mr jawrgar nae aqdui yawlaeq jeq mrluf nya laer maqsiq-a mae lawr. Nawr yaerbof gui nar nawq-anr baenae toeqmaeq lafluf, toeqmaeq lafnaeq-eu bawr nar teumirnae yaerbof gui-awq. Yaerbof gui, ok. Nymq-mr aqjeq, ngar comment aqtir gui nga maqngeur nar, kharnurba narhaq dzeur taq jeq, urbar ngaeq ngaeq irkeuv shaw nar ngar jir ni maqnoeq taq nya nya-eu jeq ngaeqluf-a laer. Ok. ขอรับกำลังใจจากอาจารย์ และจากพี่น้องเช่นกันครับ จะเสริมกำลังกันและกันครับ Miqyaer bosav luf-ur lawr, uqduq tanq ma de, Miqyaer bosav de, jeq guiqlanq hmq ma de. Narhaq nmr ma de, aqnyir yadeuq-or, Miqyaer-euq yawshaef pyeufluf-ur jeq lawr guiqlanq hmq ma. Lafzarlar mir-aq ni saqlaqma-or, maeqnaeq bi narhaq naeqlaf-euq guiqlanq hmq ma jeq lawr guiqlanq hmq ma de. Aqdui ha jir ni aer ma tirtaq peuq-a ir nawq narkar รู้เหนื่อยและอ่อนเพลีย อ่อนเพลียค่ะ Ok, kharnur guiqlanq sharcaw ma lawr pirsaer. Narhaq luf ma de, aqnyir-or, Miqyaer-euq dawq mirnae, mirnan, maeqnan doeni dawqmyan jaqluf mae de. Miqyaer dawq ngaq maeqnan jaqluf mae de laer gaq laf. Ok, jeq maqnga lawr. Maqmuiq-anr jawr ma de, guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a. Ya aer dawq narhaq-euq mirnae guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a. Aqnyir saqlaqma-or, sharcaw naeqlaf de lawr, sharcaw naeq ma de lawr, sharcaw naeq ma. Aqjeq laer aer laer, zaq aer dawq maqnarhaq mirnae, ngar jir ni aqjeq aer nya laer dur ma lawr. Ok. Nymq ma kardawr baq-aer saqsaq ngeur guiqlanq sharcaw taef-a. Awr nae guiqlanq bi sharcaw jeq arlawr lawr aer le nya taef de arlawr. Ok, lar kar-eu aqdui haq yaerbof heu gardanr aqjox tsoeq laf laer, maqngeur nar aqdui yawshuif shuif laer, sanqbof bof nya deuq nar de yawshuif shuif laer nawr aqjeq laer noeq nya. Yaerbof heu gardanr nawq gharduq gardanr aqjeq tsoeq-eu nya arlawr. Nar พระคัมภีร์เนี่ย มีประโยชน์อะไรสำหรับเรา เขียนขึ้นมาได้ค่ะ เขียนขึ้นมาได้ bibof davlaf mawf mya. Jarlif teu, yaerbof teu, yaerdawq teu, ngaq gharduq gardanr jeq coeq-eu nya. Nymq sharnoeq-awr nae de, nymq sharnoeq-awr nae. Ok, aernar nymq ngar jawrgar ghoflar ma. Aqgeu jeq gardanr par coeq nga laer paer nar, maeqpar tsovpar-eu jeq, maeqpar tsovpar naeqlaf ngeur mae. Aqdui daefzir lafkhoer aqgeu ghaq maqkaq nawr, aqdui har yamawr luf-eu myavmyav yamawr luf-eu, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq ngeur nar, nawq-eu daefzir teu parlar luf-eu, nawr yaerbof gui-eu ngeur nar, nawq-eu daefzir-anr baenae maeqpar tsovpar naeqluf-eu gar, aqdui yaerbof aertaq taef maqngeur, aqdui jir mawrlar-eu mya. Iqnan aqdui mawrluf-eu saqlaq saqma, aqdui mawrluf-eu sheuqghae aqyuif deuq teu, yawqghaq navluf aqyawf ha yaerbof gui lafkhoer, aerma yaerbof nae bimaeq par bitsov par luf nar teumirnae, nawr aqgeu jeq maqkaq muiqlar parlar mawf-eu ngeur nar, awqshoe aerma nawr gaq-eu jeq garkawv, pyurshuir myawqganq garkawv, aqjeq par ngaq kakhof-eu jeq garkawv aqyaer huiqdzaeq jeq nga lawr, nawr siqnya mawf-eu nar nawr yaerbof yagui. Teumirnae, nawq daefzir muiqlar parlar mawf nar jir ni-eu, yaerbof baenae yagui-a. Lawr yaerbof aernya-eu, maeqpar tsovpar-eu mae jeq lawr yaerbof heu de. Aqteumirnae aqdui muiqlar parlar mawf-eu nar yaerbof yawkhav khav-aer yagui nga lawr. Lawr nawr yaerbof nyiq pov smq pov keuvni guidzeur keuv nawq daefzir maqparlar nar nawr-aq aerma, nawr aqjox gui nga laer sharnoeq lar nga siq lawr. Teumirnae irtsaq aer kar-eu, ok, aqjeq laer par maeq par tsov laf nga siq aernar, aqjeq laer gardanr coeq nga siq aernar laer geufmaf nga jir ni-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni, aqdui daefzir lafkhoer ghawqmya pov maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq pyeuflar nya ta. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq pyeuflar, maqtsaq maqdawr-eu aqyuif pyeuflar, maqtsaq maqdawr-eu yawfjir lafkhoer nae maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq pyeuflar. Khoernav maqtser-aq, aqdui Miqyaer lafkhoer maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq, awrlawr, Yeqsur Kali-anr maqhageuf ngae Miqyaer maqsiq nya ngae aqdui maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq pyeuf nga. Aerkhawf ni aqdui aqgeu ngae maqkaq Yeqsur Kali-anr hageuf ngae tiqjawr, Yeqsur Kali lafkhoer jawr ngae tiqjawr, aerma, aqdui tsaq dawr tsawrhaq pyeuflar nya. Teumirnae, aqjox laf tsaq dawr tsawrhaq pyeuflar nya nga nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tsaq dawr tsawrhaq pyeuflar nya taef nga. Teumirnae, yawqjeq yawq maqngeur, nawr ngeur baf, armuir arsaer-anr nae, aerma, daq hmq bif hmq daq hmq heukawr janrnaeq heukawr bae, aqjeq bar nga ทำบุญเยอะๆ aqjeq bar nga yadeuq-anr bae nae kaqmur bidzaq aqjeq, khoer-aq yawmuiq mae laf nar yawmuiq mae. Khoer baqda bar nae tsaq dawr tsawrhaq maqpyeuf lar nya laer aer geuf ma lawr. Lawr teumirnae, aqdui tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuflar nya ni aerma, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni laer aer nga. Lawr tsaq-awr dawr lafkhoer aqdui aqgeu ngae maqkaq Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar ngae tiqjawr aqdui tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daeflar nya nga. Lawr, aermawf geuf nar beu tiqnan aqdui yarhaq dar-eu arnan-anr bae nae ya keuvler ngae, aerma, Miqyaer-a, aqdui tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae laer aernaeq laf luf gar khoer hmq bae nae yanoeq tmq nga lawr de ha lawr. Lawr, aerkhawf ni iqnan, nymq-mr aqdui nymq-mr yawdaef daefluf lafkhoer bae nae, aerma, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr daef nya ni, harcuiv-aq aerma, nawr jaqmyawf maqmyawf, aerma, smrkhoeq maqkhoeq, aerma, maqngeur jeq janrkhoeq maqaer, aqdui tsaq-awr dawr lafkhoer daef nya ni ngar dm maeqnaeq laf luf-eu ni ngeur nga aerma, aer-eu ni huiqdzaeq dzaeq nar beu, aqdui Yeqsur Kali lafkhoer tsaq-awr dawr lafkhoer daef nya ni maeqnaeq laf luf-eu yaerbof pyeuf nga. Teumirnae yaerbof gui tsawrhaq, aerma, nawr aqjox tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuf nya paq nga laer lawr. Nawr maqngeur jeq-aer maqmr ni aqjox daef nya paq nga laer maeqnaeq laf luf-eu. Nar teumirnae yaerbof gui-awq, aerma, yaerbof gui-awq de. Ok, aqjeq par maeq par tsov laf nga siq nar, aqjeq gardanr coeq nga siq lar paraer ngeur nar, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar ni, awqshoe nar aqjeq laer taq nga aernar, Tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqnaeq laf-awq. Tsaq-awr dawr lafkhoer daefni maeqbymr-eu uqtaf laer aer-awr nae, maeqbymr naeqlaf nga de, jeq de. Maeqbymr-eu uqtaf jeq janrnaeq laf nga siq aernar, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflarni jeq lawr. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflarni. Aqdui tsawrhaq ya, yawqha navluf, iqnan sarkaq ngar Kalizaq ma, ngar jir Kalizaq ma. Paqmar dir nar iqnan sarkaq taef maqngeur nga lawr, ngaer baqnaeq nga lawr, Kalizaq pyeuflaf jawr, aer ma. Nymr keuvni tsawrhaq jawr nga tov lawr, ngar Kalizaq pyeuflaf ma-aer, 10 khof byanlar maqhaeq laer lawr, ngar armyav khof byan ngaq le heu gar Kalizaq pyeuflar-eu. Tiqha-anr baenae taef nar nya, ngar jir ni yawqha maqsar noeq ni par ngaer ni par jawr nya siq. Ngar 8 khof byanlar nar, 8 khof, 10, 11, 12, 13, 14, 13 khof, kharcuiv-eu 13 khof byanlar nga, ngar jir ni, Kalizaq pyeuflar-eu. Ngar jir ni tov nga laer Kalizaq pyeuflar-eu yawmir lawr haw mya. Aermawf geuf nar, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflarni, aqdui ghawqmya pov Kalizaq ma, ghawqmya pov ngar uqduq tanqnymr le ma, ghawqmya pov tiqpov aqnav maqle taef-a laer lawr. Tov lof-aer khawfni jawr nga lawr. Teudeuq gharduq, aer ma, aqdui gharduq teu byanlar kuflarni gharduq maeqnaeq laf ma. Nawr Kalizaq pyeuf-eu aqjox yadaef, nawr Kalizaq pyeuf aqjox yajanr, nawr yawshaef yawshaer dovlar ni, nawr guiqlanq pyeufni, nawq-eu gharduq gardanr tsoeqni, aqcawq gharduq gardanr tsoeqni, aqjox yamr yashar yajanr, yangaeq yatmr nga laer maeqnaeq laf luf nga. Teumirnae, aer ma, Miqyaer-euq zaqdeuq khawfni heu yawkhav khav-aer gui nga. Or, ngar Kalizaq pyeuf ma-aer laer aer khawfni, aer ma, Kalizaq pyeuf mirnae, or, ngar yaerbof maqpar gui-awq mae. Miqyaer zaq ma ngar beu laer tov maqngeur nga. Aqdui ngaeq-aer Miqyaer zaqdeuq nar ngaeq-aer yagui nga lawr. Teumirnae, aer ma, Miqyaer aqduimaf baenae maeqpar tsovpar mawf nga. Arlawr, ghaq bifnaeq mawf mae. Teumirnae, aqdui yaerbof gui kar-euq arlawr, yaerbof guilar guijawr lar lawr, tiqnan tiqdeuv, aer ma, par cuiv aer ma, tov gui kar-euq. Ok, hawr nae tawf kar-euq. Aqjeq nga siq aernar, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Aqdui yawmuiq jeq, yawmuiq yawqjeq navluf laer paraer taq nga siq. Yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Soeq-aer ma lawr nga lawr. Aqdui aqmuiq arsaer baf yur-awr nae, aqmuiq arsaer baf, aqmuiq arsaer mae siq, aqmuiq arsaer baf yur-awr nae, or, ngar bov nawq myavni javni gharduq, guiqlanq ghawqmyavni javni gharduq laer ngar yawf-awq nar, guiqlanq ghawqmyavni javni gharduq-awr ทำบุญ, or, yawmuiq jeq mr, teu lawr teu lawr, teu aqyawf nuima maqtaq tsaq lawr teu nar bo, ngar guiqlanq ghawqmya zani laer lawr, nuima maqtaq tsaq pyeuf nga. Aerkhawf ni, yaerbof heudeuq-anr baenae aertaq nar, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laer paraer taq nga nar, her, awqsoe ngar paraer-eu, tov lof-aer mr baqda barnae kakhof-eu jeq za-eu maqngeur-a, maqza nya-a laer paraer gar nae, her, aqjeq mirnae yawmuiq jeq mrnya larni par laeqhmq naeqlar laer paraer ngeur nar, aqdui kakhof-eu jeq za dzeur mirnae, aqdui yawmuiq jeq mrnya larni gharduq maeqnaeq laf luf nga lawr. Yawawq laer aernar, nuima taq tsaq nya larni gharduq, nawr bifnaeq, mrnaeq, sharnaeq, irsaqyar cawba naeq, aqjeq ma mirtsoeq aqnmr cawba naeq, miqtsoeq miqma-anr cawba naeq, tsawrmawf cawba naeq, teu zawr muiq mae, zawr muiq aqbar pyeuf mae lawr. Mirtsaq khoertav heulof-aer tsawrhaq tae jawr lawnmr-anr jav nar muiq gardanr maqsiq. Aerma, aerkhawf ni aqdui heu nuima taq tsaq nyani gharduq laer aermawf yawawq laer nar, aqdui yawmuiq jeq mr ma laer lawr khawf ni, aerma, ghawqmya pov nuima maqtaq tsaq-eu ngeur nar, haeq khoer aqdui yawmuiq jeq mrnya-anr maqngeur nga khoer lawr. Tiqpov nav ghawqmya pov aqjeq par nga, yawmuiq jeq ngaeq ma aer gar nae lawr, cawq lafkhoer ghawqmyani jawr nga. Ngar ghaq ngaq cawq-anr baenae gaq laer mya, jeq laer mya laer gar nae, jeq nan paw jawr nar, cawq yawawq laer nar, cawq-anr baenae heughaq-anr baenae mrmyawf bi yuf teu laer lawr. Mrmyawf Tiqjeqpaq lawr aqdui gaq-eu jeq, aqdui gaq-eu jeq mrmyawf yim lar-eu laer tov javlar mae lawr lawr, cawq ghawqmyani jawr nar ngar dzaeq-aer ma. Yim lar nar, bifnaeq bifnaeq bifnaeq-eu jeq gar nae, aer-eu jeq nan paw ma, arlu tiqpawf maqbif mawf nya khoer-aq, lof nae bif mawf-eu laer lawr, teulof ghae mur javlar nga lawr. Teumirnae nawr bifnaeq khoer bifnaeq nae bi zmq bi janr-euq khoer-aq zawr muiq-eu jeq pyeuf nga lawr. Aerkhawf ni nawr nuima maqtaq tsaq-euq mirnae, nuima maqtaq tsaq-euq mirnae nawr yawmuiq jeq maqmr nya-euq lof-aer pyeuf-ir nga lawr. Teumirnae aqdui yaerbof heu yawmuiq jeq yawqjeq navluf mrnya larni gharduq laeqhmq naeqlaf-eu pyeuf-eu mae, gharduq mae laer nga lawr. Yaerbof heu, yaerbof heu navni tur-eu heu yaerbof yawshuif taef nga siq-a lawr. Yaerbof yawoer hmq yadov nar ngar dzaeq armyavni arnavni turlar paq maqsiq-a. Ngar jir noeq maqdov nya. Aerkhawf ni aqsur lmqmr par paq lawr lawr-eu nar noeqtmq jeq pyeuf ma. Ok, heu nar yaerbof yawshuif hawr nae jaceuq hawr dawqdaq laer anr lar lawr. Yawshawr yaerbof heu nar tsaqtsaq ni tur nga lawr. Heu yawmuiq mya laer nyiq tae khawf yawawq yawhuiq khawf ni pawqli ตัวหนังสือ lafkhoer khawf ni aqdui teunav nar maqnyir maqhuiq dzaeq ni zawr muiq nya. Teumirnae heu nar yawshawr yaerbof laer kur daeq lawr. Heu shuif ngar laer baftaq gar li-ir nga. Ok, gar maqhaw ni baftaq mir nga ngar jir ni. Teumirnae yaerbof pardmq teu-aq, heunav jeq gardanr tsoeq nga. Aqdui tiqpov-aq nar yaerbof aqduimaf-anr baenae daeq nya. Arma saqlaq deuq davler-awr nae maeqler ngae leugar nae yur nae maeqlar mirnae, aqduimaf-anr baenae daeq mae. Saqlaq heughaq ngaq baenae aerkeuv aerkeuv-aer, yaerbof-anr baenae ghoe ghoe-aer ngaq baenae daeq mae teu laer aer teu. Myavpov saqlaq nawr maqsiq, nawr aqjeq janrluf nawr aqjeq janrbawq luf laer maqsiq nya paq lawr. Aerkhawf ni aqyawf yaerbof lafkhoer yurlaf-awr nae ngaeqlar mirnae, aqyawf taqnmq taqhar lef-aer pyeuf-eu mirnae yawlaeq-aer baenae toeqmaeq naeqlaf luf-eu lof durler nga. Teumirnae ghawqmya pov aqdui arma yawmuiq jeq mrnya larni khawf muiq-ar, tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuflarni khawf muiq-ar aer ma. Teu zawr muiq-a lawr. Ngar tiqpov arsaq guisaq mawf mya siq. Yaerbof deuq nar ภาษาไทย nar de, ภาษาไทย nar 2 ทิโมธี 2 ทิโมธี บทที่ 3 ข้อที่ 16 ถึง 17 นะคะ Nyiq Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 lafkhoer, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu, hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar koflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Teumirnae aqdui, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq aer ma. Yaerbof-aq maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq, yawlaeq toeqmaeq-eu gharduq, nar maeqpar tsovpar-eu gharduq, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni gharduq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar koflarni gharduq, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni gharduq, aqlawq heumya jeq gharduq yawkawr kawr laer yawcuiv cuiv laer ya aerdov ngeur nar aer ma. Nerner aer ma. Teumya dawq-anr nga. Teumirnae yaerbof-aq gardanr tsoeq mae. Yaerbof-aq zawr muiq mae. Teumirnae aqdui yaerbof guilar guimyaq lar ni yalae dzaeqlar nga lawr. Kharmyaq-a, aqma, kharcuiv-aq laer aer nga. Tiqnan tiqdeuv deuv zaq khawfni muiq-a aer ma. Nawq gharduq gardanr tsoeq ni aer ma. Aqdui yalae dzaeq nga lawr. Teumirnae ngar binaeq mawf mya. Yaerbof teu-aq aer ma, pardmq yawqdmq yawq aqdui yawqgar nav har ir gar mawr lof dmr dmr dmr-a. Lawr teumirnae yaerbof teu-aq aqdui-anr baenae maeqlaf laf-a, aqdui daefzir muiqlar parlar ni gharduq taef nga. Nar teumirnae gui-aq zawr muiq nga aer ma. Aqdui saflar-euq dzar khawfni pyeuf nga lawr. Lawr, aqdui saflar-euq dzar laer keuv nar-aq, aer ma, yaerbof maqgui-eu deuq ngeur nar, nawr garsiv tiqjawr-anr baenae laer aer nga. ใน 1 อาทิตย์ nawr hawq tiqbyawr dzaq-eu taef-aer durler nga. Aer ma, yawawq laer aer nar de, aqdui dzar laer nar lawr, hawq dzaq-eu teu aer ma. Aqdui hawq dzaq-eu nymq mr dzaq-eu teugar baenae aer keuv mawf mya. Garsiv tiqjawr jav gar, aer ma, tiqnan lafkhoer taef-awq smq byawr dzaq-euq beu lawr, lawr kharcuiv-eu smq byawr. Tiqnan lafkhoer taef-awq smq byawr. Nar 7 nan jav-aer nar lawr, daef maqngeur nga teu arlawr. Teumirnae teumyav byawr dzaq-eu teu aqdui daefzir yawdaef bidaef ni gharduq teumyav byawr dzaq-eu teu. Aerkhawf ni aqdui saflar paw aer keuvle nar, siqnan jav gar nae tiqbyawr bidzaq-eu taef durler nga. Arlawr teumirnae tiqbyawr dzaq khoer aqgeu ngae dzaqler nga aernar, uqduq tanqnymr mae nae le ngae, saqlaq guiqlanq dawqmaeq gar yawr nga. Nymr beu par myaqlar nar beu kumseu myaqlar mae lawr arlawr. Kumseu 1 mirlaf 2 mirlaf laer lawr teulof javlar mae lawr. Nymr beu haer ma nymr jav myaqlar luf nga laer mawrlar mir-a. Aerma aqdui aqkaqzaq-anr caer khawf ni. Teumirnae teu siqnan jav gar hawq tiqbyawr taef dzaq lof-aer durler nga. Teumirnae hawq tiqbyawr taef dzaq heu lafkhoer baenae aqdui khof nan byanni-euq laer ghaq bif bif-aer ma, caef caiq arhaq laer nga, bawvli haq-anr nae yajawr lof-aer dov durler nga lawr. Teumirnae aqdui heugar taef maqdawq ni, jawrnan ngae nan taef maqdawq ni, jawrnan ngae nan teu 24 naqliq par jav gar, teumyav par jav gar 2 ชั่วโมง har mya jae, 2 ชั่วโมง teu dzaqler lof-aer dur dur taef nga. Aerma narhaq ler-eu lawr. Nar teumirnae nawr heumyav nan jav teu sharnoeq-eu taef. Aqjox ngar nae zmq lof paq nga. Aqdui tiqnan lafkhoer hawq tiqbyawr taef dzaq nar beu ghaq maqanr mya lawr. Nar teumirnae aqdui saflar jir ni aqjeq mirnae maqhuiqlar, aqjeq mirnae ghaq maqkhav nga aernar, aqdui saflar paw dzar maqbi dzaq daev luf-eu mirnae. Teumirnae aqdui saflar-eu paw ghaq byaev byaev, ghaq maqanr, ghaq maqkhav, guirdeuv maqdeuv coer, murjur jur jeq-anr maqdeuv ghaq coer, teumirnae nga. Nar teumirnae aqnyir deuq lawr aqdui yaerbof gui-eu teu aqdui hawq dzaq-eu lof durler nga. Miqyaer dawqpae lepae teu aqdui hawq dzaq-eu lof durler nga. Nar teumirnae aqdui tiqnan lafkhoer hawq tiqbyawr taef dzaq-awr nae jawr ngeur nar ghaq maqanr mae lawr. Lawr gar mr-ir ghaq maqanr mae lawr. Teumirnae aqdui sher sharnoeq hawsher siqnan jav gar tiqbyawr taef dzaq-eu lof durler nga. Nar teu ghaq ha anr-eu teu heugar baenae khof nan zmq lar shawr ngeur nar, ghaq maqpar lof ler nga lawr. Teumirnae tiqnan arcuiv arcuiv arcuiv-aer laer khawfni dzaqlanq naeq ngar zawr muiq nga aer ma. Nar teumirnae heugar taef maqdawq ni, heumyav nan lafkhoer jir ni-euq dzaq kar-eu. Nawr maqgui nya nya aernar khawfni nymq-mr beu javlar maeq-awr ler, tersar gui-anr taq-euq narhaq-awq lawr. Nar khoertav maqngeur, saqlaq saqma saqlaq lor, saqlaq ma lor maeq-anr ganq taq jav mae lawr. Narhaq-awq lawr. Teu myavni, mirnae hawq bidzaq lof durler-a de. Aqdui mawrdo lafkhoer baenae ghaqkhav ghaq anr ni gharduq hawq smq byawr smq byawr smq byawr dzaq lof-aer durni. Aerma, daqyeqlar ya aer keuv nar aqyawf tiqnan kharcuiv guiqlanq smq pov sar laer taq mae lawr. Teumirnae aqdui daqyeqlar lof-aer smq pov keuvni guiqlanq maqsar nya lawr hawr khawfni-aq. Aerma, kharcuiv gar sar-awq nawq, kharcuiv gar Miqyaer dawq gui-awq nawq. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya yaerbof gui kar-eu. Aqnymr aryamq khawfni jir-euq nga paqma jir nar. Khawfni comment gui ma tiqhae. สุภาษิตบทที่ 1 ข้อ 7 ความยำเกรงพระยาห์เวห์ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและการสั่งสอน มีปัญญาแล้วสามารถแก้ปัญหาได้ค่ะ Dawqdaq deuvma 1 deuvzaq 7 lafkhoer nga lawr. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-aq, aerma, yasiq tsawrganr-euq dawqpae duqpur mae laer aer-eu khoer mq pyeuf nga lawr. Nar, aqdzawq argan-aq, aerma, maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr baenae hawdoer-eu mae laer aer-eu khoer mq-a. Paerpaer nmr maqngeur ya lawr tov lor mae. Teumirnae, par aer nar, มีปัญหาแล้วสามารถแก้ปัญหาได้ครับ Teumirnae aqdui gardzaq garkawv keuvle ngeur nar, gardzaq garkawv hmr bae sawq nya nga jeq. Teumirnae zawr muiq-eu yaerbof ardeuv pyeuf mae aer lawr. Aqdui ngeur mae, Miqyaer-anr baenae yawzeu baw-eu jeq-aq, yasiq tsawrganr-euq dawqpae duqpur pyeuf mae. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya. Miqyaer bosav luf de jeq lawr, guiqlanq huiqma saqlaq-awr de. ภาษาอะไรครับ jeq, ภาษาอะไรครับ jeq. Arlawr teumyanni ngaeqlaf-eu ภาษานี้ ภาษาอาข่านะคะ ภาษาอาข่าค่ะ เข้าเฝ้าเช้าตรู่ในพระเจ้าเป็นสิ่งที่สดชื่นมากครับ อยากให้ลองครับ tiq-a lawr. เฝ้าเดี่ยว baenae aer geuf nga-awr เฝ้าเดี่ยว. Miqyaer nae aryamq jmq-eu laer nga, uqsawq paw Miqyaer nae aryamq jmq-eu jeq-a lawr. Zawr muiq mae de-a lawr teu. Aqdui danqbae-awr nae Miqyaer nae danqbae-eu ngeur nar aqdui uqsawq paw nan gani khoernan-aq, aerma, maqpaer lar jeq jav taef laf nar jav taef-a. Aerkhawf ni nan gani nawr yawmuiq paq-aer danqbae-euq mirnae, nawr iqnan nan gani nar-aq, nawq daefzir lafkhoer aerma laqkhaq caerluf-eu jeq jav mae. Nar teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya jeq-a lawr, guiqhaw jeq, Miqyaer nae uqsawq paw aryamq jmq haw jeq-a lawr. Tsaf-aer marsiq, nishawq-eu garkawv khanqsaer taqjaev, aqjeq mirnae aernar-aq, maqbof jir nga saqlaq, saqlaq maqbof jir nga. Heu nar-aq, yaerbof ardov tiqdeuv pyeuf mae lawr. Nishawq-eu garkawv khanq taqlanr laer taq teu lawr. Aqjeq mirnae aernar, nishawq-eu garkawv-aq, nishawq khanqlanr-eu jeq jav-anr mae laer teulof aer taq laf. Yaerbof ardov nmr ngar jir maqtar mi taq nya mae. Aer-eu tov aer taq mae. Nishawq garkawv, nishawq khanqlanr-eu jeq jav mae jeq. Nishawq nan-aq, nishawq-euq nan khanqlanr-eu jeq garkawv javlar mae laer aer geuf nga. Teumirnae nishawq garkawv maqngeur, iqnan garkawv gharduq tersar noeq jir-awq laer aer geuf nga. Ok, nar teumirnae aqdui yaerbof heu-aer ma, tov maeqnaeq laf luf nga. Aqdui yawmuiq-aer, aqdui yawmuiq-aer sharnoeq nya lar, aqdui yawmuiq-aer nishawq garkawv nyoer-aer sharnoeq-eu maqaer ma, teulof-aer bi sharnoeq nya lar gharduq maeqnaeq laf luf yaerbof aer ma. Teumirnae haeq nymr guiqlanq sharcaw gar le-anr ma. Ardanqbae-eu ghaq nar, aqyawf zaq lawr zaq. Taqguiq siq, taqguiq siq. Or, ngar maqngeur hmq lor byae jir nga lawr. Heu nar uqshoe saqlaq daqyaq lar nae guiqlanq sharcaw-euq khoer nga iqbax sharpyaeq ma de. Ok, ngar ter ya pu khof laf-aer nga siq nar-awr. Maqmeuq-anr jawr-eu jawrma guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a. Zaq-aer dawq maqnarhaq. Ok, heugar mq tiq ghaq. จะถามเผื่อพี่ชาย Ok. Ok. Haeqnymr nyiq ghaq byanni jawr nga. พี่ชาย tiq ghaq arlawq ฝากที่ฐานหน่อยค่ะ รู้สึกเหนื่อยและอ่อนเพลียมาก lawr ngar, ngar jir ni-euq nawq nae lmqdav taq gar mawr ma arlawq, nawq nae lmqdav taq gar mawr ma-eu. Aerma Miqyaer lavsav taqluf-eu de arlawq, nawr jir ni-euq Miqyaer lafkhoer nuijan-anr tiq ghaq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer nawr jan lof-aer lavsav taqnaeq taef-a laer jan mya saqlaq ma-eu de lawr. Ok, nar nyiq ghaq tiq ghaq nar aqjeq nga aernar, mawr mirkhanq-anr baenae jawr nae hawluf ma jeq lawr, zaq aer dawq maqnarhaq-eu mirnae guiqlanq bi sharcaw mawf nya jeq lawr. Zaqciq yaqcu mr gar laer mawf-eu pyeuf nga. Ok, teumirnae nymq-mr aqdui guiqlanq sharcaw ma mar-aer, heu nyiq ghaq byanni aer ma. Hawr nae aqdui yaerbof gui gar gaqlar ni gharduq nymrcif aqdui hawr nae ya aer keuv lof-aer aer ma. Aqdui bae ghaq heugar nae guiqlanq sharcaw ma. Aqdui nuima tiqsanr taf nae guiqlanq shar kar-eu ma. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq hmq maqdui ngaq ha nymrcif heu-anr sharnoeq hawq ma. Aryamq lafkhoer baenae Miqyaer-or, nawq-eu yaerbof teu gardanr aqjox tsoeq-eu la laer ngaq ha-anr baenae maeqnaeq laf luf mirnae guiqlanq hmq maqdui. Ngaq ha tiqnan saer tiqnan nawq-eu yaerdawq-anr gaq-awr, nawq-euq dawqpae larpae nyani khawf cawba naeq siq lawq. Aqda Miqyaer-or, haeq hawr nae ngaq ha-anr caer jawrluf-eu Miqyaer-or, haeq aryuif miqcur aqyawf gharduq nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf Miqyaer-or, haeq zaq yaciq yacu mr-eu gharduq nawq baenae yasiq tsawrganr sar ma. Miqyaer aqyawf daefzir lafkhoer zaq aerdawq maqgaq ler-eu baqda barnae Miqyaer-or, haeq khanqlanr noeqshaq-eu jeq jav nga. Nar teumirnae Miqyaer-or, nawr-aq muiq-eu aqda aqma pyeuf-eu ghaq mae. Nar teumirnae Miqyaer-or, nawr-aq dzoeqdzaq mrnya-eu ghaq pyeuf mae. Nawr-aq yaciq yacu yaw-awr mrnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-or, haeq nawr aqyuif aqyawf-anr baenae yaciq yacu aqjox ya mr-eu aqjox ya janr-eu gharduq nawr aqyawf baenae yasiq tsawrganr par maqsiq. Khoernae zaqdeuq khawfni aerdawq gaqler nyani gharduq Miqyaer-or, nawr jawr nae par sheuq naeq siq. Aqyawf ha daefzir lafkhoer Miqyaer-or, haeq aqda aqma laqkhaq caer-eu, aqda aqma nuikhanr shir-eu zaqmiq yaqyo pyeuf nyani khawf cawba naeq siq lawq. Hawr nae aqda Miqyaer-or, haeq pirshar aqyawf gharduq nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf nymq-mr jawrshar maqdov luf-eu yawkaq lafkhoer jawrluf-eu Miqyaer hae ghaq maqanr-aer ghaq doer doer Miqyaer ghawqmya jeq jav taef. Khoernavmaqtser Miqyaer hae mawrdo ghaq maqanr, ghaq doer doer lawr khawfni, nuima nawq-anr baenae taq coer-eu khoer ghaqbyaev maqbyaev ni, nuijan zif-eu zaqmiq pyeufni nawr cawba naeq siq. Jan mya Miqyaer nawr-aq, Yahweh Rapha nargawr lavsav taq Miqyaer pyeuf mae. Dzeurlaf-eu daefzir lafkhoer Miqyaer nawr aqyuif aqyawf daefzir lafkhoer baenae, nawr ghawqmya jeq zanqler paq-aer mrnaeq yaf-euq javganq mae. Teumirnae nymq mr khawfni nawr tiqpov par cawba naeq-awr par lavsav taq naeq siq. Aqyawf nymq mr jawrsar maqdov luf-eu lafkhoer yajawr luf-eu khawfni, Miqyaer hae nawr Yahweh Rapha pyeuf-awr nae khar nar-eu jeq-anr nae Miqyaer nawr nymq mr minav nae, aqyawf-euq mqjanr laughanr baenae danqbae-awr aqkuir paeq zaq-anr keuvni nawr tsiqshawr naeq lawq. Nawq-euq miqdzaq, nawq-euq muiq-eu shawr-eu miqdzaq saeqdaf ghae naeq-awr, Miqyaer hae teufluf-eu arboeq armawr, Miqyaer hae aqyawf narluf-eu gawrluf-eu jeq-anr keuqdzae jeq naeq lawq. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, Miqyaer nawr lavsav taqnaeq laf-eu ghaq pyeuf mirnae, Miqyaer hae nymq ngaq ha iqnan nan gani yamr yashar doer-eu jav ganq mya. Aerkhawfni nymrcif ngaq ha ghaqnaq yanaq-ir ngae tiqjawr nawq-anr nae oe-eu ghaqnaq nyiq mya smq mya keuvni nawr ghaq par lan khof naeq laf siq lawq. Nishawq nan nawq nae baetanq arnan ngaq ha parya jawrkeuv-awr nae, Miqyaer ngaq ha yamr jeq yamr paq mrnya ni gharduq khawf nawr ghaq par lan naeq siq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf Miqyaer hae nawq-eu lafkhoer daefnya, nawq-eu lafkhoer jawrnya ni gharduq khawf nawr jawrnae par sheuq naeq siq lawq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Arlawr guiqlanq huiqma de arlawr aqdui aqma heu sharnoeq hawma aryamq lafkhoer nymq mr keuvni dzawrkeuv-eu lawr. Uqcif khawf cifle shaw nga de arlawr aerkhawfni guiqlanq huiqma. Aqdui tiqkawv lof-aer yajawr nae aerma, yaerbof garkawv teu ya sharnoeq haw mirnae, aqma khar nar jawr baenae mawrtsoer ma. Arlawr nar gar jawr deuq gharduq khawfni guiqlanq yawshar caw nga lawr ngar bae. Aerma, aqnar jawr-anr baenae khawfni ABS par jav ngar siq lawr aqdui. Aerma khoerngae pawmawr dzoer taef-a. Ok, nymrcif nar, ngar jir ni-euq gar nae nar ghawq ir ma, aqdui jir ni-euq ghaqnaq naq ir kar-euq arlawr. Ok, nymq ghawq ir ma ma, yawqha navluf uqcif yawmuiq Miqyaer bosav. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq ma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawq noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq ma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawq noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawq damnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq ma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawq noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr Ngamawr dov nawr damq naeq ma.